Y nos ta back den e otro edicion di Djamars, awe ta 5 de mayo. Un feliz y dushi moro bon dia pa cada un cu ta den sintonia. Great cu bo ta on cu nos en espera pa e dushi programa di tur mainta abri atrobe di nobo. Mi nomber ta Eris Carbay, presenta bo e edicion di Moro Bon Dia. Alegre, contento asina aki, dushi asina pa nos continua cu e siman aki, ah, siman di, e prome siman di mei cu nos a den dje aki. Reemplazando mi colega Joanne un rato asina aki pasobra bo mesa nos a pone sinta un rato, nos a pone sinta un rato, asina ki e sosega, e relax, so e mucha ta hopi speed, hopi speed mes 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 anto ta tende. Well, asina ku pone sinta un rato asina aki. Bo feliz dushi moro bon dia pa bo tambe Joanne ku bo ta den sintonia. Mi sa, mi sa ku bo ta bezig ta speak, wak, lur, Sa, forsa dushi, forsa, forsa. Dice nos ta on back ku otro. Mientras, mientras tanto mi tei, show must go on. Nos ta sigui, nos ta sigui. Konta ku bo, ka bai we. Bo ta preparando pa bo bai laborá, e muchanan a lanta kaba, bo ta koriendo tras di nan skuchando bo moro bon dia. Para ketu, ba fi kama, bai skeiru djente. Sere awa. Era sere awa, para ketu, no? Subida di prijs. Awa a double up aki. Ayer e pompi gasolina tabata yená yená, ke men tur hende den rei pará. Nan a skucha nos Rashid, nan a skucha nos bisa bo sanku bay tank paso e kos ta birando ferfelu. Of nos tin ku fia Aaron su baiskel pa di e forma ki nos a kuri bay biba so. Lokual ku mi ta mira, wow, e trucknan ku ta kuater shen florin den un volle tank ruman. Ora nan kobra bo pa bin baha baki shushi, no rabia. Bo bisa ke e prijs ta alto. Kos a kambia chuna. Kosnan ta kambiando den nos bista, den nos kara ke men ban ban pa wak ku nos ta kritika yuda otro. Abo ku ta biba den kai mamai, kai papai, kai welita, aporta. Duna shen florin, duna sinkuenta florin. Aportá shona. No biba riba kustia di hende awendia. No biba riba kustia di hende lo. Ha? Pasa mano bo kurason, yuda bo mama, yuda bo tata, yuda bo wela, yuda bo tanchi. Bo no biba den kai hende por nada shona. Boso nan ta ferfelu, bo nan ta ferfelu. Ok shona? Pero bon, ba mantené positivamente den forma aki. Ami te awe kargá ku notisianan positivo asina ki un ratu. Nos ta ban para ketu riba e aspektonan positivamente naturalmente den informenan lokal. Ayera ta tin un reunion maratóniko tokante AOV, algun detayes ku ta bini ku nos ta trese pa bo. Minister President Gilmar Pisas, tambe Minister Charles Cooper, Minister di Finansa, una ta saka sèn, una ta aloká e sèn pa pone aki pone ayá pa ayera mes un señora riba den liña kòrá indiká por fabor subi su AOV, subi e sèn, a primintí Cumpli, bo mes sa tur e cosnan cu a bini dilanti durante liña cora. Parti di e pueblo ta sclama, ta sclama, ta pidi yudansa. Cierto detayes ta bini dilanti durante e reunion di AOV ayera hunto cu minister di SOW, CRT America Francisca tambe ke men. Tin cosnan ta canando andando, awe tambe tin reunionnan ta continua den parlamento, nos ta para keto riba e aspecto aki. Ocasional nos tin noticianan mundial Riba plataforma internashonal, un avion ku a baha hopi abou ku a afektá un par di lus dal den un trùk ei. Kos a bai viral mes mes, anto nos ta recap e pa abo tambe por ta altura di dje. Ku Shakira, Shakira, un muher kolombiana Shakira, Dos miyon fanátiko na Brazil no hasi wega durante un konsierto, kebrando rèkert ketu bai, ha? Nan di mujeres no yoran, solo facturan. Asina ta e tur, e tur yama asina, mujeres no yoran mas. Pero en todo caso, nos tei, mi tei, señora Coffee tambe tei, sigur sigur mi sa, mi hendenan di Onmor ta on ku nos, hendenan di RTV shete, 5655888 ta nos sistema di WhatsApp. Laga mi sa kò bai, laga mi sa kiko ta kiko, bo informenan naturalmente nos ta kompartí ku mundu henter den bo mòru bon dia. Esaki ta e músika di Nasty Pash. Nobo nobo? Merkado? Ok, si, basta nobo tòg, ke tu bai zona bon, zona dushi. Ban un brek komersial. Pa nos bin bèk ku mòru bon dia pa nos ranka sali di e edishon di djamars, sinku de mayo. Bo banda presente. Bo tin poder den bo palabra y Marca bo propio caso. Sin nan halaga bo sinti manera. Yes yo, nos ta bek den bo Moro Bon Dia awe edicion di 5 di mei 2026. 5 di mayo amo dushi sini ki dia nan ta bula un bes. Mi ta contento cu bo ta den sintonia. E WhatsApp nan cu ta drenta na 565 5888. Manda bo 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 preguntanan. Komentario, tur lokual ku bo ke kompartí ku nos den durante e programashon aki, libremente sere na 5655888. Aki ratu ocho or durante entrevista nos tin direktor interino di Landsontvanger pa nos toka e tema di plachi number. Kon ta ke resultado, kon ta ke repartishon, tambe plachi numbernan ku ta sirkulando ku ta riba e Fakeheid, riba falsedad, bon mesa tambe tin den comunidad den momentonan aki ke men si acaso bo tin algun pregunta haci nan libremente manda nan mesora prepara nan pa nos haci e preguntanan aki na e señor Rosaria cu ta director interino di Landsontvanger ke men keda pendiente djis aki rato durante entrevista pa nos para ketu riba algun aspecto di e resultado di reparticion di plachi number con leu nan ta Ken mas falta, cuanto mas falta, etcetera, etcetera, etcetera. Ok mensen, nos ta den e edicion di djamars. Un bia mas, mi nomber ta Eric Scarbay. Ban p'e, ban p'e awe conhunto, pa asina aki nos pasa un dushi dia alegre. Si bo tin kebrante di salud, forsa. Nos a dal e te, ke lamunchi, e ginger, stel e body, pa asina aki bo ranca sali katan katan, ok. Si bo a siña aña awe, un bia mas, bo sa, pabien, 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 pabien. Un abraso. Pa e ladiesnan anto un power pa mi mati nan y bendicion di Dios riba bo fecha natal cu bo haci aña awe 5 di mei pa bien celebre en grande bo mesa ta bo ta bo dia ta bo dia no di yun otro hende no bay stens riba yun regalo pero baba bo ta goza di bo bida esey ta importante ok anto si bo perde un ser keri tambe nos ta duna bo tur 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 manda bo tur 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 forsa na e momentonan dificil cu abo cu bo ser kerinan ta pasando na e momentonan aki. Anto sa Dios ta guia den e den bida ke men hasi bo orashonnan asina ki tur kos kana o zuiver oke mensen. Bon awe ta sinku di mei nos notisianan positivo nos ta abri ele den e forma aki manera den siman pasa e kolega Jermon de Lima ku a para ketu riba e wow wow festival WOW film festival un un film di naturalesa Ku el a para ketu riba dje tantu den Aruba, Boneiru, Sint Maarten, etcetera. Kòrsou tambe ku lo partisipá na esaki. Ayera ta tin e apertura na Carmabi, un tremendo apertura tambe, un tremendo inisiativa naturalmente ku nos ke kompartí ku bo pa bo tambe ta na altura di esaki, di tur loke ta sosodé ku e parti di e film. Kiko ta e ta komi bebe di dje pa CTB ku un partnership ku CTB a kolaborá kuné komo un por kon eksperensia ta dokumentario ku seis episodio i den e seis episodionan aki ta entrante juli 2026 esakinan lo keda transmití na Hulanda oke shona ta papia aki di Carmabi Research Station. CTB ku ta parti di esaki tambe ku e pelikula mes ta planea pa estrená 2027. Esei ta algu great ku men Kòrsou un bia mas den forma di naturalesa ta bai ta on atrobe. Nos hermana islanan den Reino tambe ku lo ta bai parti di esaki. Un tremendo inisiativa naturalmente ku idea ku a bini ku wow ke men WOW sa di manera wow. Wow ta Nature Film. Esei ta un proyekto di multimedia dediká na e ekosistema di Karibe Hulandes. E proyekto lo mustra riba seis islanan den Karibe Hulandes, oke? Na diferente manera. Ke men e dokumentarionan aki nos ta pendiente pa un beki, yüli, nan ta estrená. Esunnan no nos hendenan na Hulanda ya tambe tin e premisa di wak esaki anto aki na Kòrsou tambe lo ta bay ta e kaso. Ke men nos ta Ansioso pa wak e resultado di esaki ku ta algu masha great mes pa bo mira kon e bida di turtuga por ehèmpel ta aki na Kòrsou, tambe na Aruba, Klein Kòrsou, ke men un sa di manera bo sa ku bo konosé e dokumentarionan di National Geographic i tambe Discovery Channel ta algu asina parecer asina bo por imaginá bo kon E ta bay ta dus un bia mas pabien, pabien na e iniciadornan aki cu a kristalisa, realisá e documentario y e pelicula cu ta na camino. E pelicula ta 2027, 2027, pendiente pa nos haña e premiera etcetera pa nos disfruta di nos dushi naturalesa den nota positivo aki cuarto pa shete riba bo djamars riba e tipo di cosnan asina ki ta importante, ta importante pasobra ta pone nos riba plataforma tambe na internacional y hopi ta e e bida bou di awa tambe cu nos ta masha conoci p'e pa como e fanaticonan di sambuyadornan cu ta bin aki na Kòrsou, e turistanan cu ta gusta sambuyá y ta mira e naturalesa cu tin bou di awa y tambe esunnan cu ta gusta esun e naturalesa riba awa. Mi a mencioná pabien na esaki y exito. Nos ta pendiente pa nos tambe por mira e resultado di esaki, compartiel cu bo y compartiel cu mundo entero, right? Nota positivo aki nos ta den e seshon di noticia positivamente. Autismo, e charla, boso ta kòrda ku nan tabata den un studio di bo Mòru Bon Dia, tambe se ku nos otro koleganan den Trèmeri, Punto Final, un di e temanan ku ta lantando kabes mas i mas, hopi interes pa esaki. Bisti mi bril, sinti mi mundu tabata e tópiko, anto nos a kompartí e resultado aki tambe ku bo ku tabata Top, hopi bon, hopi bon mes, bon bishita, e interes ta hopi, hopi, hopi alto ke men bale la pena pa pendiente pa nos haña un otro seshon, hopi ta e petishon tambe pa bin ku mas seshon di e profeshonalnan ku ta splika esaki, enton nan ta tin nan inisiativa tambe krea bo mes bril, manera bo ta mira den trasfondo aki e brilnan bunito ku a keda krea pa e koleganan di SGR Groep i Fundashon Farid. Despensa. Anto e bunitesa aki ku bo ta mira e bisti mi bril kon e kreashon ta e kreatividat di e personanan ku a krea esaki tambe a partisipá na bisti mi bril sinti mi mundu ta e tópiko di e charla ku tabata tin anto nos ta ilustrá e bunitesa kreashon ku e hóbennan i e personanan a hasi a traha E brelnan pa bo bisti mi brel, sinti mi mundu. Masha great mes, un bia mas pabien na tur e trahadornan di SGR Groep. Un ta mandando manda un vibracion di forsa y bendicion pa bosnan, e pasenshi cu bosan tin, e cariño, e amor pa cada un cliente cu pasa na e Fundacion Farid SGR Groep. Un felis y dushi moro bon dia pa bosan. Un tremendo trabou. Sigui ke bon trabou ku bosan ta hasi pa duna bek na komunidat y tambe ku e tipo di inisiativanan aki ku ta hopi klave pa e personanan den nos komunidat ku mester di informashon, ok. SGR Groep ta hasiendo hopi hopi mas ku djis yuda personanan rehabilita etcetera. Así ta Hopi great, hopi great mes. Un papia un bia mas. Anto e charla mes, e charla mes manera nos indica bo na SGR Group cu tabata bon bishita. Danki pa acudi na esaki. Danki pa scucha e informacionnan a traves di bo canal di Tele Curaçao Multimedia. Algun imagen cu nos tin caminda nan ta splica e topico cu bisti mi bril, sinti mi mundu, kico ta autismo, kico bo por verwacht di e limitacion aki y e personal ku tabata den studio aki huntu ku nos den Bon Moro Bon Dia. Un saludo bai pa juffrouw Dayana Dayanandra Hernandez ku tambe ta parti di e team. Aki bo ta mira den e sala. Masha great mes esaki ta naturalmente un inisiativa pa trese e topiko aki bek. Ok, pa tur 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 mayor, lidernan, docente, esaki ta pa henter comunidad pa ta na altura kico e limitacion aki ta come di bebe di dje, kico bo tin cu verwacht, con bo por yuda e muchanan den e caso cu tin e limitacion aki. E men locual cu nos kel ilustra den e sesion di noticia positivo aki naturalmente ta algo cu mester keda promove, aunke e trabou ta duro, e preparacionnan ta hopi. I sigur ta di aplaudí. Ban skucha un parti di esaki, Kamer di Kontrol. Sí, mi para mi di guarda mas me aki na yori. Bon, kiko ta outismo? Bueno, outismo ta un trastorno, nos e palabra stoornis ta un trastorno, kual ta nifiká ku e ta kana diferente for di otro persona den e área, dus den e manera den kual nos ta prosesá. i warda e informashon. Esei ta pasa ku nos tur. Nos tur ta prosesá informashon i ward'el. Serka personanan ku outismo e ta kana diferente. So e siguiente. Ok. E palabra spectrum. Kiko ta nifiká spectrum? Spectrum ta nifiká ku kada persona den e kuadro di outismo ta diferente. Den e preparashon mi ta bisa ku mi mester wak bèk. Grei tòg? Pabia na e team pendiente pa mas Actividadnan asina ki cu ta na caminda, keda den sintonia di Bo Moro Bon Dia pa nos promove esaki tresete na bo cas, asina ki bo por acudi tambe na tur e sesionnan di formacionnan cu SGR Groep y Fundacion Farid ta ofrece na comunidad. Ban pa otro topico, algo great cu a sucede ayera, KTK, mi colega Injomar Scoop cu a raporta un situacion cu tabata tin riba laman, ayera laman basta bruto, hopi bruto do, e stroming tabata pisa, E olanan tambe basta haltu ku midi, anto mi kolega Ingemar Scoop a mira e situashon aki, a kapturá e imágennan kaminda un tankero grandi aserkando Mega Pier, pero na momentu di su aserkashon el a yega konfrontá ku problema di maniobrá pa yega na Mega Pier i mesora rápidamente natural nos hendenan di KTK a sali mesora Direccion pa e pa guia e barco aki y tabata un tremendo bista pa bo mira e talentonan tambe cu nos tin riba e plataforma maritimo. Nos hendenan di KTK cu top profesional nan, no cualke profesional ke men legendarionan mi ta bisa nan kapitannan ku a sali mesora i guia e barko aki. Ban pasa pa e parti di reportahe den nota positivo KTK hasiendo bon trabou riba den nos haf i tambe maniobrá barko na manera di magnitut aki ku ta mará na Mega Pier den e momento aki. Ban p'e. Den un esenario kaminda forsa di naturalesa i abilidat humano a topa, e ekipo di Kompania di Tou Kòrsou, KTK, a duna un demostrashon di loke ta nifiká dedikashon i dominio riba laman den oran di tardi. Pafó di boka di haf, laman tabata práktikamente brutu ku olanan haltu i bientu fuerte ku tabata pone e maniobranan bira un reto outéntiko. Un tanker grandi tabata sperando pa wòrdu mará na Mega Pier. Esaki tabata un mishon basta difísil i kargá ku riesgo. E botonan di KTK mester a batayá literalmente kontra e forsanan di ola pa nan por keda den posishon i guia e gigante di heru aki pa mara na Mega Pier. E operashon a rekerí un sinkronisashon perfekto entre kapitannan di e botonan di tou i esnan riba e tanker. Apesar ku laman tabata hopi brutu, e tripulashon di KTK a sa di mantené kòntròl total, aplikando e forsa i e kálkulo nesesario pa evitá kualke aksidente. Despues di algun ratu masha intensivo, e trabounan duru a logra i a logra mara e tanker na Mega Pier. Esei ta trabounan ku enenan di KTK ta hasi diariamente. Awe tabatin oportunidat pa mira di hopi djaserka kon nan tabata maniobrá ku un tanker pa mara esaki despues na Mega Pier. Un tremendo trabou sigur di e kompania di tou ketu bai Mustrando nan talentonan, mustrando e profesionalismo den e mundo maritimo aki. Un barco, un tanquero masha grandi mes. Bo ta mir'é na Mega Pier. Pasa mir'é, bo ta mir'é ora bo subi brug tambe. Bo ta tuma nota di dje. Awel esaki keda maniobrá i di tou mará na Mega Pier sano i salvo. Great, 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 great. Nota positivo aki naturalmente ta kos di promové. Shorá mas di e notanan positivo pa nos klausurá esaki, un workshop ku ta bai tin na Colegio Bella Fast Maurits na pariba ya un inisiativa tremendo pa Fundashon Nos Tur ta konta pa muchanan ku tin problema ku matematika. Aki ta algu ku nos ke promove den nota positivo aki pa bo tambe ta na altura di dje si bo ta interesá pa mèld bo yu an, registr'é bo pa asina ki bo por yud'é siña kon ta konta. Bo sa awendia E parti aki ta masha importante mes den nos skolnan, de banki skol ta trata aki di grupo sinku te ku shete. Si bo ke mas informashon naturalmente bo por drenta den kontakto ku nan i señor Etienne Eijs ku ta lidera e fundashon aki. I na Colegio Bella Faz for di mitar di seis pa shete or di anochi e muchanan tin e oportunidad di bin i ta haña bijles pa matematica. Un iniciativa masha great mes cu nos a tuma nota di dje i nos a comparti esaki cu bo. Pa mas detayes info at turtaconta punto com of 685 1234 685 1234 Probecha Dispensa, probecha na esaki shownan pa asina ki bo por registra awor aki. Nos sa, tempo ta limita y nos ke comparti e noticia positivo aki pasobra Fundacion Tur ta conta cu esaki ta un cos positivo y ta p'esey e parti e reportahe aki ban p'e pa nos prome cu nos clausura e parti di nota positivo aki pa baña tur detayes locual ta trata na Colegio Bella Fast Martes. Ku enbolbí ku yudansa dje muchanan? 2026 e proyektonan ta bayendo hopi bon. Nos ta reklutando tutornan nobo ku ta duna un man. Manera bo san sa e fundashon aki ta buska boluntarionan, duna e boluntarionan un training. Anto e boluntarionan ei ta yuda e muchanan ku tin nesesidat pa òf ku tin un tiki difikultat ku e kontamentu. Anto nos ta hasi esei naturalmente den konsulta ku e skolnan i den konsulta ku e mayornan. Kua ta e tipo di muchanan ku por partisipá? E muchanan ku e proyekto ta yuda ta muchanan di grupo seis te ku ocho. E grupo aki ta, esaki ta sufisiente pa yuda e muchanan na grupo seis te ku ocho so? Bon, nos ta traha ku boluntario. Dor ku nos ta traha ku boluntario, e muchanan di grupo seis, shete ku ocho ta muchanan ku bo por sinta ku nan na mesa i splika nan so. Mas yòn e muchanan ta, bo mester di, laga nos bisa, yudansa tòg un tiki mas profeshonal. Bo ta kere e mucha ta mas yòn ta mas fásil, no? Ta mas difísil pasobra bo tin ku kanta ku e mucha, bo tin ku balia ku e mucha, bo tin ku hasi sien kos pa tene su atenshon. Anto esei nos ta lag'é na profeshonalnan, pero nos tutornan ta amateurnan ku hopi smak, ku hopi training i hopi dedikashon. T'ei pa duna un man. E mayornan, kon nan ta wòrdu enbolbí ku yudansa dje muchanan? Bon, naturalmente e mayornan ta haña informashon di e yudansa ku nan ta haña na skol, pero Fundashon Tur Ta Konta ta organisá workshop pa e mayornan tambe. Pasobra hopi bia e muchanan ta yega kas anto nan tin pregunta. Nan ta hasi pregunta na nan mayornan, nan ruman grandinan, etcetera, etcetera. Anto hopi bia e mayornan òf e rumannan na kas mes tin difikultat pa komprondé e materia. E motibu prinsipal ta ku hopi di nos e materia ku nos a haña dies, binti, trinta aña pasá ta kompletamente otro di e manera ku e ta wòrdu duná awe. Pues nos a ripará den práktika ku hopi mayor tin difikultat pa yuda nan propio yu, ta p'esei nos a disidí pa un òf dos bia pa aña organisá un workshop pa mayornan, prinsipalmente mayornan di grupo sinku, seis i shete, pa Duna nan algun tips pa duna nan algun guia kon nan por yuda nan yu ora nan yu yega kas ku problema di matematika, problema di rekenen, kon nan por yud'é. Ki dia esaki ta tuma luga i na unda? Sí, nos tin nos workshop mañan, e ta mitar di seis na Colegio Bellafas Martes pariba. Santa Rosa, Einanan bo por yega mèldu mitar di seis, bo por partisipá na e workshop. Pa evitá sorpresa, manda un email na info at turtaconta dot com, info at turtaconta dot com, pa bisa ku bo ta bini, duna bo nòmber i fam. I bisa ku bo ta bini pa bin atendé na e workshop ei ku ta spesial pa yuda e mayornan yuda nan yu ku e materia di rekenen. 2026 e proyekto. Fundashon Tur Ta Konta, tremendo inisiativa televidente un boka bisa otro awe tardi esaki ta tuma lugá na Kolegio Bella Faz martes na Santa Rosa i nan bo ta mèld bo mes an mitad di seis i partisipá na e seshonnan di Fundashon Tur Ta Konta yuda e muchanan den e matematika. Manera señor Eis ta splika, E matematica ku bo a haña 20 aña pasá no ta esun di awe. Bo por kulpa e mayornan paso nan tampoco no por yuda. Kere mi mi mes ta pasa den dje ku Zion ku tin bia pa ta mira kosnan ku epa mi a yega hende kos aki. Ke mi mes mester ta bai update mi mes pasobra mi por yud'é den e huiswerknan ku nan ta haña. Tantísimo huiswerknan, e preshon ku tin ke men di grupo sinku te ku shete a tin oportunidat aki. Anto si nos ke enkurashá bo den nota positivo, naturalmente pa bo partisipá na tipo di eventonan aki. Algu positivo den nota positivo di bo mòru bon dia. Di e parti aki nos ta yega na shetor pa un brek komersial. Pa asina aki nos bolbe pa nos sigui ku nos informenan lokal i tambe nos ban para ketu un rato den parlamento. Kiko ta susediendo ku AOV? Atenshon pueblo di Kòrsou, keda den sintonia, Jesus ta bèk. I den e orario sinku minuto pasá di shete nos ta ei bek aki den bo edishon di Bo Mòru Bon Dia di djamar 5 di mei 2026. Un plaser di ta bo sirbidó awe ta Erwis Carbay t'ei. Nos t'ei, sí. Laga mi yama bon bini na nos dushi radio oyente na 93.3 TCFM ku ta den sintonia na e momentonan aki. Si bo ta skucha na kas òf bo ta den bo outo ora ki bayendo direkshon di trabou òf bayando e muchanan na skol, un felis i dushi mòru bon dia. Bo sa bai poko poko den tráfiko. Saludo pa mi hendenan ku ta sali sinku pa shete anto ke yega shetor. E, mi hendenan den tráfiko. Anto rabia ku pidi, kòrta aki, kòrta aya. Mi hendenan ku ke sali sinku pa shete, anto nan ke yega shete ora. Ah, saludo pa mi, nan sa bon bon ken nan ta. No ta nan tur, nan ta hopi, nan ta hopi, nan ta hopi. Nan bai poko poko den tráfiko. Un kantidat di aksidente ku tin riba nos kareteranan di Kòrsou ku no bon ta kere nos, nan ta inkreibel. Tur dia di nobo mi kolega Ishomar Schoof den Notisia Polisial i tambe riba nos plataforma di Facebook tin ku raportá un aksidente ku ta inkreibel pero bèrdat ku lokual ku ta sosediendo den nos riba nos kareteranan den nos tráfiko. Kimen bo ta skucha den radio awor aki na den bo outo bai trankishonan wak bon pone muchanan sinta bisti bo faha di seguridat tene kuenta ku e kòntròlnan ku ta keda kontinuá tambe di parti di kuerpo polisial tene kuenta ku esei kimen ban poko poko den tráfiko. Esei ta lokual ku nos ta konsehá bo awor aki, oke? 93.3 TCFM ta on awor aki i nos ta riba e plataforma tambe di bo Planta Nashonal Tele Curaçao Multimedia. Ora download bo Cariflex gratuitamente, gratis gratis, Cariflex. Download e den bo App Store, Google Store i sigui nos unda kua parti di mundu ku bo ta, bo ta direkshon di kualke pais òf bo ta bai ku vakansi, bo por sigui nos riba e plataforma di Cariflex. Of un saludo pa nos hendenan di RTV 7 tambe ku ta on, on, on ku nos. Nos hendenan di Boneiru tambe, kòp bai, tur kos oké, nos haña un par di mensahe ei. Ku Boneiru tambe ta den sintonia ku Bo Mòru Bon Dia on. Aruba tambe. E men kontentu pa tende e tipo di mensahenan ei drenta. Un plaser di parti di ami tambe mi koleganan i tambe esunnan tras di kamera ku ta hasi trabou aki inkansabel tur mainta di nobo for di mitar di seis di mainta nan tei trempan. Te ku mitar di dies pa asina ki trese e mòru bon dia aki pa bo. Shonnan, nos ta ban trata un tópiko ku ayera sigur a hala atenshon, parti di AOV. Parti di AOV mester subiele, mester indesere, etsetera, etsetera. Abi un firmamentu ei. Ayera tambe den liña ku a algun persona para ketu riba e aspekto aki kon ku nan sapato ta primi na e momentunan aki sigur. Den e subida di e prijs. Bo tambe por a sigui e reunion aki den Parlamento, caminda Minister di SOE, señora Charetti America Francisca, a hiba palabra contestando preguntanan tambe cu a keda haci. Minister Charles Cooper, Minister di Finansa, cu ya tin e tin e potmoni awor aki, e por splica bo con si y con no na e momentonan aki unda e posicion di pais ta pa si por subi esaki, ki consecuencianan ta pa ku e situashon di AOV, nos personanan ku ta kobra AOV, i tambe Minister Gilmar Pisas ku ta e minister den general ku ta liderá e pais na e momentunan aki ku a trata e topiko, ok. Promé ku nos ban den dip den detayes di esaki, laga nos kompartí algu nota positivo tambe den bo Telecuraçao Multimedia, un inisiativa naturalmente ku A bini anto nos ke kompartí esaki ku bo. Dia di Mama ta djadumingu awor. E siman aki nos ta selebrá nos mamanan, nos stimá mamanan. Anto nos tin un algu informashon great pa kompartí ku bo awor aki, televidente i radio oyente. I pone atenshon pasobra selebrá Dia di Mama ku Tele Curaçao Multimedia. Ban selebrá konhunto. Bo stima bo mama, bo mama t'ei òf bo mama no t'ei mas, bo mama pasa pa otro mundu, kisas bo tin mama di otro forma, bo tanta, bo madrina, bo yaya ta fungi komo bo mama, bo ta asina stimá ku bo mama, anto nos ta ban selebr'é. Nos ta ban selebrá, nos ta ban dun'el su balor. Anto Tele Curaçao ta brinda e oportunidat un bia mas e aña aki, shonnan. E aña un bia mas e aña aki pa bo manda un potrèt di bo ku bo mama, ke men di bo so, ku bo mama so, ke men òf potrèt di bo mama so tambe, oke. I asina aki nos lo por pasa esaki na aki nos kanal na televishon i alabes bo por gana un dender na balor di 150 florin dor di follow, like i kompartí e page. Pa partisipá bo ta manda bo potrèt na web at telecuraçao punto com te ku djaweps 7 di mei 2026 den formato di jpeg òf png, no manda video, no video sho, no manda video. Kòrda follow, like, share nos page ofisial di Tele Curaçao Multimedia ku ora bo mira bo ta bira 35K, esei ta e nos page ofisial. Òf nos ta pop up un QR code awor aki tambe den bo imágennan di bo Tele Curaçao, bo por scan e QR code aki i bo ta follow e page di Tele Curaçao Multimedia. Partisipá na esaki, partisipá na esaki, e ganador lo keda saká djabièrnè ocho di mei den bo Mòru Bon Dia, ok? Bo ta gana un un dinner na balor di shen sinkuenta florin pa abo ku bo mama bai chill, kòmbersá un ratu ei riba kosto. Sa un regalo ku nos a duna di shen sinkuenta pa abo ku bo mama, ok? Ke men follow nos página di Facebook. Ata e QR code aki, esaki ta e QR code di Facebook durante e programashon di Bo Mòru Bon Dia awe, mañan, den tur seshon, e ta ratu ratu nos ta lag'el e pop up, anto ora e pop up den bo imágennan scan e QR code i e QR code aki ta guia bo mesora na e página di Facebook original di Tele Curaçao Multimedia. Ban selebrá konhunto ku nos mamanan i manda bo potrèt na web at telecuraçao punto com, web at telecuraçao punto com y participa na esaki. Cora follow y like nos pagina di Facebook y asina ki bo ta gana un dinner di 150 florin pa abo cu bo mama chill, relax, conversa, ha? Bleke cu bleke. Chelele, kombersá un ratu ei ku bo mama ku bo stima masha masha hopi mes, nos mamanan naturalmente ku nos ta balorá e dia aki. Tele Curaçao ta duna bo e oportunidat i tambe ta balorá esaki ku 150 florin pa un dinner. Ok? Follow, like, share e page di Tele Curaçao. Ata e QR code aki, esaki ta e QR code, scan e. Anto bo ta sigui nos pagina di Facebook original, original, bo sa, kos bon ta koe kopia, anto hopi hende kopia nos pagina di Facebook ku nan motibunan, pero esaki ta e pagina ofisial kaminda bo ta haña notisianan verídiko, informashonnan ora nos bai live, tur loke ta sosodé aki na Kòrsou, den Reino i tambe rònt mundu. Esei nos ta enkurashá bo sigui nos pagina di Facebook Tele Curaçao Multimedia. Atenshon nos radio oyentenan, E men sigui nos plataforma di Facebook pa asina aki bo por gana e dinner di 150 florin. Djabièrnè awor nos ta anunsiá esaki den bo Mòru Bon Dia, ok? Bon, ban nos informenan lokal. Nos informenan lokal, algu ku a hala atenshon ayera naturalmente den Parlamento, e topiko di AOV, ke men de fakto lo tin di subi AOV ku 500 florin ku a bini dilanti. Esaki. Pa kombatí e liña di pobresa tambe ku a bini dilanti, mester restrukturá fondo di AOV. Ke men e fondo aki mester wak un manera di struktur'é kon ta bai hasi esaki. Ainda no tin klaridat riba dje, si no lo tin un problema seriamente den nos komunidat pa e personanan ku ta risibí AOV. Esaki ku a bini dilanti ke men ku señora Minister di SOE, Charity America Francisco ka para ketu tambe riba e fondonan, riba kiko e ta pensa riba kon pa hasi esaki. Gobierno tin ku garantisa e sostenibilidad aki naturalmente. Esei ta e parti ku a bini dilanti, pero aktualmente e fondo pa por sigui kumpli ku su obligashonnan riba termino kortiku, ke men e parti ki sigur e sistema di penshun mester keda aloká. I e ta kompliká, e ta hopi hopi kompliká ainda. Hopi pregunta keda kologá durante e presentashon ayera di Parlamento i tambe Minister di Finansa. Nos tin un recap ei kaminda el a para ketu di e parti di fondo, kon ta bes esaki etcetera, di ki forma. Men laga nos pasa parti di Minister Charles Cooper ku di Finansa ku a para ketu riba e topiko ku sigur ta hala atenshon. Anto kargá ku preguntanan ku a bini dilanti, sigur komunidat tambe lo tin nan pensamentu riba dje. Ban skuch'é. Pasa pa Honorable Señor Girigori. Pregunta, Gobierno a primintí di lo subi AOV na 1500 florin. Kon gobierno lo garantisa esaki? Kon i di unda ta bai saka e fondonan pa financia esaki? Mi ta kere mi bai basta amplio den dje kaba, pero mi por ripití algun highlight atrobe. Dus nos ke yega na un subida pa ingezetennan so di entre 1400 pa 1500 florin pa luna na 2029. Esei ta e lokual ku nos ta kere responsablemente nos por yega na dje. Anto e ora ei ta esei nos ta trahando riba dje i ta esei ta prioridat pa pasa tambe e lei ku tin ku pasa e ora ei mas mas pronto posibel pa asina ei nos bin ku un otro sistema pa e parti di kon bo ta bai interpretá henter asuntu di indeksashon si òf no di aov. Nos lo sigui ku e proseso di compliance, nos lo sigui ku e entry fee of entry tax komo ke yam'é, sugar tax i kualke otro asuntu di wak ku nos por subi tambe e parti ku Gaming Control Board ta haña liba e parti di online gaming, esakinan ta kosnan ku nos ta pensa. Pero si tin mas kos ku honorabel miembronan por trese aportá den dje, gustosamente nos ta abrí pa skucha esakinan. Otro pregunta di señor Girigori, e subida di AOV tin konsekuensha di kobransa di belasting pa e grandi ku tin mas entrada i ku ta surpasá e belastingvrije voet? Kontesta, e belastingvrije voet na e momentu aki ta kasi 30 mil florin pa aña. Es desir ku pa un penshonado pasa e suma ei mester ta gana mas ku 2500 florin pa luna. Riba dje e tin un ouderenkorting di un 1342 florin, kual por hasi uso di dje si akaso e tin ku paga inkomstenbelasting. Kualke hende ku ta gana mas ku 2500 florin pa luna ta paga inkomstenbelasting, i den e kaso ku e no tin aftrekposten. Otro pregunta, kiko ta pasa ku e adulto mayor ku a base di a base di e subida di AOV ta haña un aanslag paso el a pasa e belastingvrije voet? Gobierno ta dispuesto pa subi e ouderentoeslag ku e mesun bedrag ku a subi e AOV? Kontesta, manera a bisa kaba, pa bo pasa e belastingvrije voet bo mester ta gana mas ku 2500 florin pa luna. Plus e pensionado tin un extra ouderenkorting di 1342 florin. E ouderentoeslag ta konta pa tur hende, tantu pa ingezetenen komo esnan ku ta biba pafó di Kòrsou, p'esei no ta rekomendabel pa subi e ouderentoeslag aki. Minister di Finansa Charles Cooper, un minister ku ta enkargá ku finansa, riba e parti aki ku a bini dilanti naturalmente topiko Kon i kon, kiko por i kiko no por den e momentunan aki. 2029 boso nan skucha e aña ku mester bini e regulador aki. Topiko masha teklish mes esaki ta naturalmente sigur e sapato ku ta primi di nos personanan ku ta kobra AOV. Pero ya, kon pais ta bay karga esaki? Mi kolega Joanne a para ketu ampliamente riba raportnan ku a keda hasi i ya ta mira ku si por, si òf no i kiko e konsekuensianan ta Pa esaki, i Minister Gilmar Pisas tambe ku a hiba palabra durante e reunion aki, laga nos skucha parti di su diskurso ku el a hiba i kontesta na preguntanan ku a keda hasi. Dial, di kual diferente di nan tabata den área di Kòrsou. Señor Presidente, ami ta tei representando Parlamento, di kual e konmemorashon a bai hopi solemne, manera no ta bisa, di kual tur aña di nobo nos ta keda kòrda esaki. Esaki ta un paso masha importante pa nos keda kòrda ke tu bai ken a duna nos, a pone nan bida pa nos por tin e libertat aki, den libertat aki. Bo ta bisa biba e democracia cu el a trece cune di cual nos ta den Parlamento awe pa contesta preguntanan asi di honorabel miembronan di Parlamento. Señor Presidente, ami no ta tin hopi pregunta. Bo cu bay bin mi ta un brandweer man si. Semper cu presenta acerca mi solucion ta bini pa tur tur problema cu esaki por tin. Anto mi ta kere nos a soluciona e preguntanan cu facilidad bo ta haña tog. Interes ta lanta, kaminda nan ta bisa ku no djaweps awor sheto di meinta lo mester tin kosnan ku ta pasa den e frakshon i òf. Partido MFK. Ik ben benieuwd. So mi ta kere e balotashon ku tin kon ta maneha e pais, tambe kon maneha e partido. Mi ta kere mi ta dòg tur hende uit ta kon ta maneha e partido ku trankilidat. Anto ora e ruisnan ta bini bo ta nini wòri ku nan, señor presidente. Pa nos ban bèk, bo mi ta komprendé si tin e wishful thinking, pero ya ta keda na un gana, un deseo. Pero Nan no sa pa ta e kortina kon sa handle tur kos ku tin ku wòrdu handle, ounke no ta tin den e kaso aki ku fasilidat, señor presidente. Señor presidente, promé pregunta ku mi a haña honorabel miembro señora Monique Cecilia, e ta bisa minister, SER a konsehá bon kla ku e indeksashon aki no por ta un medida riba su mes, pero mester ta parti di un pakete di reforma pa modernisá e sistema. Dikon gobièrnu aktual a ignorá e parti krusial aki di e konseho di ser i a skohe pa un konvenio sin e reformanan nesesario? Señor Presidente, no ta bèrdat ku a skohe pa un konvenio sin reforma. E konvenio ta solamente formalisá kiko a kombiní entre partidonan. Den e konvenio mes ta ser indiká kiko ta e liña grandi di e reformanan, esta kon e sistema di indeksashon ta bai funshoná for di un di yanüari 2027 bai ariba. Pues, pa ta mas konkreto, e reforma ta enserá indeksashon anual di e suma mensual di AOV a base di kambio den e prijs indexcijfer voor gezinsconsumptie ora e kresementu ekonómiko real ta mas ku 2%. Siguiente pregunta, Minister Presidente komo e lider responsabel pa kumpli ku areglo di estado i unidat di maneho, kon bo por a permití ku bo minister di SOA i bo minister di Finansas ta kontradesí otro den públiko tokante un asuntu asina delikado? Kontesta, Señor Presidente, hustamente den e proseso aki tabata tin unidat di maneho. Segun reglamentu di orde di Konseho di Minister, pasobra gobièrnu a sali ku un proposishon komun ku a resultá den e konvenio ku e firma ku e organisashonnan di pensionadonan. Den promé instante e minister di SOA esun di Finansas a indiká e trayekto ku nan kier kana segun nan responsabilidat polítiko, pero finalmente a disidí konhuntamente di kombiná e dos aserkamentunan aki i yega na un solushon. Manera ankrá den e konvenio. Esta, un subida di AOV te na 1000 florin i un lumpsum di 2500 florin den dos pago. Siguiente pregunta di honorabel miembro señora Lamoni Cecilia ta bisa ku dikon gobièrnu pidi pa posponé e reunion aki na novèmber pa por a bai firma un konvenio anshá den desèmber sin duna parlamento e chèns di ehersé su derecho di kòntròl na trechi promé. Kontesta, No, den novèmber ainda negosiashonnan tabata andando ku e organisashonnan i mester a warda riba konseho di CBCS. Asina e konseho di CBCS tabata kla, gobièrnu a reanudá negosiashonnan ku e organisashonnan. Sera e konvenio bini parlamento mesora pa duna un tekstbrief i partisipá na e debate ku Staten a pidi. Seguidamente mi ta pasa pasobra señor Sencho ta tin un pregunta asi na señor Cooper lo hasi e mesun cos mi ta kere ta mesun contesta nos a haña la haña anto mi ta pasa pa e unico pregunta di señor Girigoy e covenant firma ta papia di lo indexa cuminsando na aña 2027 a base di un ley nobo nos falta ocho luna pa aña 2027 por informa e stand van zaken di e ley aki. E konsepto di lei ya kaba a ser entregá na gobièrnu pa kuminsá e prosedura di legislashon for di 2 di februari ta for di 2 di februari 2026 serka WZ pa konseho. Despues di aprobashon di Konseho di Minister e konsepto lo bai instansianan di Konseho manera ser di Raad van Advies i kaba lo wòrdu entregá na Parlamento pa tratamentu. Esaki lo sosodé den e di dos parti di 2026. Pisando esaki, señor presidente, e preguntanan ku a bini den mi direkshon ta kere i a spera ku a kontestá tur na miembronan di parlamento. Danki, señor presidente. Esei ta nos Prome Minister Gilmar Pisas ku a kontestá algun pregunta si su direkshon tokante e tópiko di AOV. Laga mi sa via nos sistema di WhatsApp 565 5888 ku bo ta satisfecho ku e kontestanan aki i naturalmente pa nos konhunto yega na un solushon pa nos kobradónan di AOV. Hopi e tópiko aki naturalmente hopi delikado. Hopi detayesnan ku tin rondó di dje aki. Kos aki no a keda te aki. Naturalmente nos ta pendiente pa sa e desaroyo aki tresele pa abo tambe telebidente. Algu ku a hala atenshon tambe yera e tradónan di SIGE. Nos ta kambia di tópiko. Ban kambia e tema aki ku kaminda e tradónan Papiando di indexering etcetera cu a pone trabou abou pa tres dia caba y a dicidi paso ya nan ta tin derechi locual cu nan mester haña riba dje y ayera nan a bolbe boca di trabou y señor presidente di CITIC señor Darius Plantijn a para keto riba e aspecto aki e puntonan cu a bini dilanti y nos ta comparti e recap aki cu abo tambe televidente y radio oyente. Ban pa e item aki di CITIC cu SIGE. Anto en berdad tradó nan un karta algun dia promé ku ta bisa nan ku un pago, un oumento salarial ku nan mester haña fo'i yanüari ku nan no ta bai hañ'é. Anto sin niun motibu ke men di mes tradó nan rabia a pone trabou abou. Djaweps direktor di di SIGE a bèl nos den akshon anto a bisa ku nos ta bai un karta Djamars ku kontesta di hunta di komisario. Anto ku por fabor p'e trahadónan kuminsá traha awe djaluna. Nos bisa no, nos ta warda e karta bini, anto dependé kiko ta pará den e karta, akshon ta stòp òf akshon ta sigui. Ayera pa nos sorpresa, ayera djadumingu pa nos sorpresa a bin un karta kaminda ta bisa e trahadónan di SIGE ku fin di mei, Nan ta haña nan pago, ta nifiká nan ta haña e lunanan di yanüari te ku aprel i e oumento tambe di mes di luna di mei kore bai esnan. Ke men di. Awe meinta nan a bai nan boke di trabou bai a ke ora? Si, e ora ei nos ki nos hasi, nos ta palabra ku e trahadónan ku nos ta posponé e akshon. Bueno, e wèlga no a para, a posponé, anto fin di luna nos ta wak si en bèrdat gerensia i hunta di komisario kumpli ku e trahadónan di SIGE, anto e ora ei ofisialmente nos ta bisa ku e akshonnan a para. Si dado kaso esei no tuma lugá, kita lo an kita e siguiente stap e ora? Na fin di luna nos ta bolbe bai den akshon. Nos nos a pidi e direktora pa papia ku ku minister, papia ku direktor di enseñansa. Pasobra Gunnar nos ta sinti ke koki ta manera un señal pasobra nèt awoki ku a kuminsá proseso di negosiashon. Pa kondishonnan laboral di e trahadónan, bai ripará ku a bisa un koko mester bai normal kada aña, esei mester tuma lugá. Kòrda bon, ora bo kabi negoshá no ta oumento tin. Ke mester manda un señal ke manda nos tene, e ko normal mi bosan pon ke men e negosiashon tambe por ta, en ta bai duna resultado. Anto, en bèrdat, nos ta bisa na direktora Papia ku minister pasobra mi ta kòrda fi dos aña pasá ku nos ta prepará e asuntu aki, nos a puntra hunta di komisario i gerensia di SIGE, bosan a papia ku minister di enseñansa ku ta bai negoshá? Pasobra e mester kambia bosan supsidio, bosan supsidio mester bira mas tantu tòg pasobra ora bo negoshá di mes bo ta haña konan èkstra. Na promé instante nan kontestá nos, ora nos a bole hasi di dos pregunta, ora nan a bisa nos nan ta kere ku minister sa ke men e ku a bai bruá te ke el a pega djarason, pero nos ta kontento awor aki ku a bisa nos ku fin di mei ta bai paga, nos ta wak kon e pago ta tuma lugá, anto e ora ei trahadónan por ta un tiki mas trankil. E ku a tuma lugá dos aña pasá kaba, ke men nos ta spera ku aki dos aña atrobe bo ta ña bo den su mesun situashon. Anto en bèrdat. Eso, salú! E tópiko di sige, trahadónan bolbe trabou, pero fin di luna aki tin kos ta kushinando ke Dubai pa loke nan ta trata nan derecho. Ke men keda pendiente, keda den sintonia di bo Tele Curaçao Multimedia. Nos koleganan di departamento di notisia lo trese e informashon aki pa bo tambe den bo mòru bon dia. Nos lo para ketu riba e aspektonan aki. Bon, di e forma aki televidente y radio oyente laga nos pasa pa nos informenan di korant. Nos koleganan di korant ku ta para ketu riba e topiconan ku hala mas atencion, tanto local y tambe internacional y deporte. Y nos tene nos koleganan di korant Extra ku di e edicion di awe sinku di mei 2026 y e titular ku ta indica atrobe shona bo por keda Pa por keda riba liña di pobresa, de facto lo tin di subi AOV cu 500 florin. Mester restrura fondo AOV sino lo tin problema, ta e titular cu ta halando atencion. T'e topico naturalmente cu ta halando. Hopi, hopi atenshon. Restrukturá e fondo di AOV. Esei ta loke a bini dilanti, subia ku 500 florin. E topiko aki ku ta di djamars 5 di mei. Studiantenan exponiendo nan talento culinario, aki bo ta mira riba bo imagennan, potretnan positivo cu nan ta comparti cu nos awe mainta, algo great cu bo ta mira e studiantenan cu ta haci esaki ta trata di, si mi wak bon, ta di VPCO, VPCO, mi bai cos aki paso shona mi ta sinti cu Mi tambui orea ta bay bula despues cu nos gran amigo colega Boneriano Rashid e ta hopi dure cu e son mi ruman. Mi wak mi ta mende Michael Phillips. Saludo bay pa Michael Phillips amo. Mikey, ki ta ki yo. Shuatanari, campeon clase A femenino den deporte. Pabien na Shuatanari ekipo di volleyball ku a hasi un tremendo trabou i titulá kampion di klase A femenino ke men Shuatanari kampion lokal aki na Kòrsou pabien pabien na esaki. No indeksashon mester komprondé ku indeksashon di AOV no ta algu outomátiko. Esei ta otro titular lokal loke ta trata AOV shonnan AOV A bolbe subi mes e topiko aki ku ta dando hopi atenshon ke men kumpra bo korant extra tantu na Boneiru i Kòrsou pa bo sin ki risibí e informashon i lesa e detayesnan aki den tur trankilidat i sigui korant extra tambe riba nan plataforma di WhatsApp channel i www riba nan www punto extra punto cw 50 aña dunando servisio na no komunidat. Ban pa Antilliaans Dagblad ku su titularnan pa nos kompartí ku abo awe meinta. E ta indiká ku atrobe AOV dominando shonnan. Nieuwe AOV-wet in 2027. Esei ta e lokual ta para ketu riba dje. Indexering op basis van inflatie, mits ekonomie minimaal 2% groei. Doloroso mensen, e ta, e ta, e ta, e ta kompliká e subida di AOV aki, e tin su efektonan tantu pa nos i esunnan ku ta na kaminda pa futuro ke ben esaki no ta un dos tres e kos aki ta bai ke men bo por mira e situashon aki di AOV ku nan ta para ketu riba dje. UOC Kennismissie AI naar Silicon Valley na Silicon Valley ku bo ta mira e studiantenan di nos universidat ku hasi un bishita ei pa asina ki e Inteligencia artificial cu ta bay dominando tambe den parti di universidad. Nos a bin ta indica bo esaki varios bia den Bo Moro Bon Dia, cu men pendiente pa AI tambe ta dominando na e momentonan aki. Den tur sorto di forma AI ta keda usa. Esey ta locual cu bo ta tuma nota tambe na diferente flyernan cu ta keda comparti awendia. Pero tin mas ke esei, tin hopi, hopi mas ke esei ke men pendiente pa mas desaroyo di esaki. Otro titular na e kapitulonan ku bo ta mira, Westwerf nog onbeslist, lokual ku nos a para ketu riba dje ayera tokante konstrukshon na Westwerf. Aki tambe nos koleganan ta para ketu ampliamente na pagina number dos. Bo por lesa el, lokual ta trata e konstrukshon i e konfushon ku a bini, kon bin ke a duna pèrmit, etsetera, kiko esaki ta nifiká pa nos monumento, nos herensia kultural, etsetera. Tur e kosnan aki ku e Konseho di Monumentonan ku a tira un karta ei den komunidat pa asina ki para ketu riba e aspekto di konstrukshon na Westwerf. Lesfilm, Tene Kòrsou Limpi na página number kuater, Pensioenbasis voor Welvaart na página number nuebe, página number diesinku, Leergang Koninkrijkszaken na página 21 ta e página di internashonal, VAE hekelt e ta hekel tanker aanval, lokual ta sosodiendo na e momentonan aki na estrecho di Hormuz, sigur merikanonan ku ta dominá barkunan tankero ku no tin permit pa pasa A pasa sin permit en todo caso e desaroyo aki na Iran tambe cu tin su efectonan awendia riba nos aki na Kòrsou. Ban pa danki na nos coleganan di Antilliaans Dagblad, www.antilliaansdagblad.com, abona online, bo por sigui esakinan via nan sistema di website. Esey ta nos coleganan di corant Antilliaans Dagblad y tambe Extra. Ban pronóstico di tempo. Pronóstiko di tempu di danki na Matthew ku ta kompartí esaki ku nos. Nos ta wak den pronóstiko di tempu di shete dia i tambe aktualmente tantu na Aruba, Boneiru i Kòrsou ku nan ta mitigá esaki. Bo ta mira ta un 27 grado na nos tres dushi paisnan, Boneiru, Kòrsou i Aruba. Un averahe di mesun. Weer ku tin aktual, ke men esaki ta e pronóstiko aktual ku meteo ta kompartí ku nos, si shete dia, 27 pa 32 grado awe djamars te ku djaluna otro siman, esaki ta e averahe ku ta kore den e shete dianan aki. E pronóstiko di tempu ku ta kompartí basta kayente, basta kaloshonan, ku ora hidratá, bebe awa, wak nos grandinan, tene kuenta ku e muchanan, ku ora manda e muchanan skol ku awa shonan, ku ora manda e skol e muchanan skol ku awa. I ban kuida nos grandinan naturalmente ku mester keda hidratá pa e kayente ku tin, sigur di oranan di mèrdia bai kue atardi ei, oke. Pronóstiko di shete dia. Pa nos ban Hulanda, nos ku ta sigui nos na RTV shete, nos hendenan di Omor, ta manda saludo pa nos hendenan di Omor, Tilburg tambe ku ta den sintonia, pendiente pa e wer ku tin na Hulanda, ayera ta tin diesocho grado, Laga nos wak ya na Groningen, saludo pa nos hendenan di Groningen ku ta den sintonia, dies grado pa diesun grado. Amsterdam, 13 grado, Rotterdam tambe 13. Esaki ta e averahe di tempu ku tin na e momentunan aki di e pronóstiko di tempu. Saludo pa nos kolega Milagros Hoy te na Hulanda ya ku ta Riba chilling. E bastante vervelo, wou, bastante vervelo. Mi coleganan aki shonando tin cambio den baina. Con ta conoce nan? Bosan yega boki trabou sano y salvo, tur mucha ta na school. Pendiente pa e resultado di examen tambe cu ta den curpa aki, centraal examen. Y exito na tur alumnonan, mayornan, docentenan cu ta guia e muchanan. Ora Fundacion Tur ta conta ta yuda den matematica tambe. Awe, awe tardi. Ok, ban pa un break comercial. Jesus ta bai cu algun entrevista, topiconan cu ta hala atencion. Keda den sintonia. Nos ta bai bin. Naturalmente gradecido cu ke tu bai bo ta den sintonia di bo Telegrisou Multimedia y tambe di bo programa di bo Moro Bon Dia. Tur mainta di nobo nos ta edicion di Moro Bon Dia treciendo informacionnan e puntonan cu a hala mas atencion den nos comunidad. Den momentonan aki televidente y radio oyente nos ta bay hiba un conversacion entrevista cu señora Marbella Felipa cu ta presidente di sindicato DUN y naturalmente riba aspectonan den e claridad di enseñansa hopi topico cu a bini dilanti DUN cu ta sali na derechi di docente y no docentenan introduccion naturalmente mester ta hopi laga nos ta desea señora Marbella Felipa un feliz y dushi moro bon dia. Bon dia, bon dia na bo y tur cu ta sigui nos. Señora Felipa, bo a comparti un comunicado ayera cortico tocante un locual nos ta trata un tussenvonnis cu a keda presenta. Ora nos bay bek na locual cu tur cos a cuminsa na esaki, na inicio di esaki, kico tabata e motibonan cu mester a presenta den corte pa nos recap bek, resumi riba e parti aki? Si, bon, haci un historia largo cortico, Ta final di 2024, despues ku a eliminá e medida di 12.5 porshento, ku na nos konsepto 12.5 porshento tabata un aña, esta 2021, finalmente a resultá ku ta tres aña a kòrta 12.5 porshento, pues el a bira tres bia 12.5 porshento. Anto a bisa despues di un diskushon públiko entre sindikatonan den GOA i gobièrnu ku na lugá ku nos ta bai bèk i haña tur nos derechi bèk for di 2023, nos ta haña esakinan bèk te na 2024. Nos no ta kontentu e dia ei, pero echo ta t'esei ta desishon ku a tuma i finalmente a bai di akuerdo ku esaki tambe den GOA, pues nos a keda pendiente pa tur loke nos ta tin derechi riba dje for di 2024. Anto eseinan ta indeksashon, vakansiegeld i trapi salarial. Eseinan ta loke a kita fo'i nos, entre otro atraves di 12.5%, pues si bisa ku nos ta haña tur kos bèk na 2024 ta nifiká tur e puntonan ku ya mi a menshoná ei nos tin ku haña bèk. Final di 2024, ku ta desèmber 2024 pa ta eksakto, Ora ku nos a wak bèk, nos a realisá ku nos a haña indeksashon, nos a haña vakansiegeld, pero nos no a haña e trapi salarial. For di e dia ei nos a tuma, nos a bati na porta, esta foi desèmber 2024, ora aña a bòltu ku tabata 2025. tabata den kampaña elektoral full swing, e minister ku tabata atendé e asuntu aki e tempu ei ku ta minister Hato no tabata tin tempu pa atendé ku trahadónan den enseñansa riba loke ta nan derechi i preokupashon pasobra kampaña tabata mas importante. Anto a nos a manda e ora ei despues di elekshon ku ta aprel 2025 un karta pa gobièrnu komo sindikato dun representando trahadónan den enseñansa bisando nan señores a base di e puntonan aki trahadónan den enseñansa meresé i tin derechi riba e trapi salarial ku mester a paga for di ougùstùs 2024. Ki dia lo paga esaki? Anto riba e karta ei nos a haña un kontesta te na sèptèmber 2025 den kua gobièrnu ta bisa nos, Sindikato dun bosan no tin rason. Trahadónan den enseñansa no tin derechi pa haña trapi salarial na ougùstùs 2024. Riba e diskrepansha aki, e diferensha di opinion aki, nos a tuma e desishon di bai korte despues ku nos intento pa atendé ku esaki na mesa no a duna e frutanan deseá. Nos a bisa nos ta bai korte pasobra gobièrnu tambe a indiká na nos si bosan ke hustisia, bai korte. Zo gezegd, zo gedaan. Nos a bai korte i mart último ei nos a presentá dilanti korte, anto nos a pidi hues indiká na nos pa medio di un verklaring voor recht ken tin rason, dun òf gobièrnu, mirando ku ta pa dun gobièrnu a manda un karta bisando ku sindikato dun no tin rason den nos posishon, nos a pidi hues indiká kua di e partidonan tin rason. Nos mester a warda seis siman di tempu pa haña un kontesta riba e pregunta aki. Ora ku nos a kere ku nos lo haña un kontesta, nos haña un tussenvonnis kaminda hues a bisa ku mirando ku dun ta representá dos tipo di trahadó, esta e trahadó ku ta traha dòs ku ta ámtenar, e trahadó ku ta traha na bijzondere schoolbesturen ku no ta ámtenar, E no ta haña ku e so por tuma un desishon riba e totalidat aki, pues e ta hala aden un ambtenarenrechter. E ta pidi pa tur enbolbí stem af agenda, koordiná agenda, pa pone un fecha mas lia ku ta posibel pa nos bolbe bai korte. Anto asin'ei huntu ku un ambtenarenrechter E ku ta un rechter den kaso sivil, nan tuma un desishon final ku ta bira un eindvonnis ku tin ku konta pa un i tur ku ta traha den enseñansa. Pues n'e momentunan aki ainda no tin desishon, pues no a bai den kontenido, pero si nos tin na e momentunan aki un tussenvonnis ku ta indiká ban korte mas lie ku ta posibel huntu ku un ambtenaar rechter acerca di moda cu por fin nos lo haña un eindvonnis. Bosan ta lamentá esaki òf bo ta haña ta bon ku a bai e posishon aki? Bo sa, den e parti aki ainda nos ke ta prudente, pasobra otro siman nos ta sinta ku nos abogado. E tereno aki no ta di nos etòl, nos ta sindikalista i di profeshon dosente di geografia, dus nos por papia di ontstaan van de aarde di awe te mañan, pero riba e aspekto hurídiko aki nos no ta durf duna ainda un deklarashon riba kontenido. Loke pa nos sí ta importante, anto esei ta importante pa un i tur ku ta skucha, te na e momentunan aki E desishon no ta asina fásil i e situashon no ta hurídikamente fásil, mirando ku te asta hues tin ku hala aserka un hues mas pa finalmente por tuma un desishon. Motibu pa kua nos posishon inisial, esta di bai mesa ku gobièrnu pa na mesa nos deliberá i atendé e kos aki manera hende grandi i profeshonal, ku esei ta e kaminda korekto pa kana. Pero ya, nos boluntat pa sinta na mesa i atendé esaki, esei t'ei ketu bai, ta p'esei nos hasi intento ei, lamentablemente gobièrnu no tabata kla, no ta kla ni interesá pa hasi esaki, motibu pa kua awe nos ta den korte i pendiente di loke huesnan lo tin ku bai determiná. Pero e no ta fásil, e no ta één en één es twee, motibu pa kua awe, despues di seis siman, ta un tussenvonnis nos tin i no un eindvonnis. Esaki naturalmente na nos docente y no docentenan ta pendiente pa naturalmente yega na nan derecho. Con bin ta asina ki mester drag on cu tipo di cosnan asina ki sigur pa nos docentenan y no docentenan, personanan clave den nos comunidad, Marbella? Esey ta loke nos ta lamenta, ta pesey nos a bisa gobierno cu ta esun cu tin e teugels in handen, manera nan ta bisa na Hulandes, Ban mesa pa atendé. Pasobra fe ora tin espasio pa diskushon hurídiko, ta nifiká tin espasio pa deliberashon síviko. Hende kuerdo sinta na mesa i atendé di forma kuerdo e asuntu aki. E ta di lamentá ku un gobièrnu ku polítikamente nos a skohe no ta inkliná pa sinta na mesa i deliberá den profundidat, nan ku nan eksperto djaya banda, nos ku di nos aki banda, anto yega na algu manera sívikamente ta spera den un komunidat ku tin norma, balornan haltu, anto ku ta basá riba un estado di derecho. Pero ok, gobierno a scoge pa no atende y no asumi su responsabilidad politico en deze, el a schuive pa un tercera, manda nos corte, nos ta den corte anto teinanan nos tin cu warda kico ta bay bira e resultado. Pero manera nos a bisa, nos ta bay all the way, anto tur trahador cu ta pendiente pa e decision Nos a spera ku ayera nos lo hañ'ele. Tur trahadó keda pendiente, paso te ainda tur karta ta riba mesa i pues karé di biná no a kaba. Korekto, anto mester sinta na mesa ku minister di BPD ku ta minister Shalton Alto na e momentonan aki? No, na e momentonan aki e minister en kuestion a saka su mes for di wega dor di manda nos korte. Dus na e momentonan aki ta den korte nos ta, anto nos ta pendiente pa e desishon di hues. Bueno, pues nos a keda pendiente pa e fecha ku e lo bai den korte, pasobra esei no ta definí ainda tampoko, no? No. Awor aki tur enbolbí, esta ambtenaren, rechter, ku abogadonan, etcetera, tur ta bezig ta koordinando agenda pa di e forma ei stipulá un fecha. Tin otro puntonan di atenshon ku naturalmente mester haña na debidamente reakshon riba dje, señora Felipa, den e kaso aki den e sektor di enseñansa? Bon, nos tin diferente punto di atenshon ku na nos konsepto hopi liye nos lo bai atendele tambe, pero na bon papiamentu un pa un pasobra bo kue demasiado front Bo ta unu debilitá bo mes, anto pèrdè e focus. Pero un di e kasonan òf un di e puntonan sigur ku nos a indiká públikamente i ku ta trahando riba dje ta e abuso laboral den sektor di enseñansa. Minister a aserká nos pa nos sinta papia pa wak kon huntu nos ta sali afó. Nos a hasi duna oido na e yamada i awor aki nos ta trahando huntu, huntu ku Ministerio di Enseñansa tambe. Pa wak kon ta stop for once and for all e abuso laboralnan den sektor di enseñansa. Pero tambe tin diferente punto, esta trato di algun direktiva di skol pa ku trahadó, ku tambe nos ta bai tira lus riba dje na su debido tempu pa asina ei e totalidat aki ku tin ku perkurá pa trahadónan den enseñansa tin un ambiente laboral safe, sigur, pa nan por duna lo mehor di nan, paso ta ku mi yunan, bo yunan, nos yunan i esnan ku tin nietu, ta ku nan e trahadónan aki ta traha tur dia. Pues nos no por permití ku e trahadónan aki no ta motivá, no ta sinti nan okey den nan bèl, den nan ser pa nan por hasi nan trabou manera mester ta. Anto p'esei nan por konta ku sindikato dun ku nos ta pusha tur ku tin pa nan tin tur loke ta nesesario pa e ambiente pedagógiko ta saludabel den kuranan di skol, den klasnan i pa nan ku ta e motor ku tin ku desaroyá kapasidat, traspasá konosementu na nos yunan por tin e kaminda habrí pa por hasi esaki debidamente. Ah, bo ta pensa ku netamente den sektor di enseñansa ta un di e sektornan ku na mester ta na numero un riba lista pa protehá tur dosente, no dosente, bo skol, bo sistema pedagógiko, pero tòg e retonan aki ku años tin bosan ta bringa p'e. Esaki ta lamentabel si, pero Asina ta, ya. asina ta. Te ainda enseñansa no ta prioridat i tanten nos ta hibando e diskushonnan aki ta konfirmashon di esei, esta ku ainda enseñansa no ta prioridat. Pero nos no ta fada, nos ta sigui pusha te dia nos mira ku echo konkreto ku enseñansa a bira prioridat den e pais aki. Señor Felipe, laga mi gradisí bo na nomber di nos siguidónan tambe pa informashon ku bo a kompartí ku nos. Danki na òrdu semper. Esei televidente i radio oyente ta presidente di sindikato dun interkambiando riba e retonan ku sektor di enseñansa ketu bai te dia awe ta pasando den tantu pa nos dosentenan i no dosentenan ku riba nan sigur e parti di lokual ku nan tin derechi riba dje den e momentonan aki sigur ta di punto di atenshon. Nos ta papiando nan di nos ta papiando sigur di añosnan di no awor aki ni ayera pero di años di preokupashon retonan ku ta ke enkontrá den sektor di enseñansa. Bon, nos ta keda vosiferá riba e parti aki pa sigur konhunto nos yega na un solushon pa dosentenan i sigur personanan ku ta atendé ku nos yunan tur dia di nobo. Anto no papia mes di muchanan di awendia ku nan tin ku deal kuné. Pero bon, esei nos ta lag'é pa otro bia pa mantené e tópiko aki sigur pa tene bo informá. Nos ta bai pa un brek komersial i djis nos ta bèk ku mas informe. Plachi di number shonnan. Plachi di number tambe ta un tópiko ku nos debe para ketu riba dje. Please manda bo pregunta via nos sistema di WhatsApp na 5655888 lokual ku bo ke sa. Esaki ta e momento oportuno pa bo hasi esaki pasobra djis e direktor interino di Landsontvanger ta huntu ku nos via nos sistema di telefòn pa asina ke nos para ketu riba e aspektonan Kiko ta sosediendo na e momentonan aki resultado di repartishon di plachi di number asta plachi di number fake ku tin den riba nos kareteranan di Kòrsou? Kiko e konsekuensianan ta pa esaki? Jesus ta bek ku mas. Bueno, pues nos ta bek den eh, Bo Moro Bon Dia, awe 5 di mei 2026. Nos den un sesión di entrevista, tópiconan ku ta dando atenshon, eh, noticianan lokal. Nos ta parando ketu riba, eh, por ehempel, den e sektor di enseñansa, E kosnan ku a bini dilanti ei ku sigur ku ta di punto di atenshon. Ora ku nos a kambia tópiko, plachi number. Plachi number ku ta keda repartí e dianan aki tras di lomba kargá. Un shopping, Las Vegas Shopping Center yená ku personanan ku ta basta pasenshi. Nan tin pasenshi shi, mi ta komprendé e reinan ta largu, orarionan etsetera. Pero pa e resultado di esaki nos tin señor Richinel Rosario na liña pa asina ki nos trata entre otro e tópiko aki di plachi number. Señor Rosario, Mauro bon dia. Hallo, Mauro bon dia. Señor Rosario ta ahí? Nos ta, nos ta pendiente, ocho ora bati shona, nos ta pendiente pa uh, nos uh, ta den contacto cu señor Richinel Rosario, cu ta director interino di Landsontvanger den momentonan aki, uh, pa trata e topico di e plachi number, entre otro, Repartishon, kon ta esaki, kon ta ki resultado, kuantu plachi number a parti, entre otro. Probecha manda bo preguntanan tante, nos ta tenta den kontakto ku señor Rosaria riba e punto aki di plachi number i sigur si bo tin algun punto di atenshon, naturalmente nos por komparti esaki tambe ku señor señor Regina Rosaria ku ta direktor interino. Baña bo plachi number kaba, bo a bai buska bo plachi number kaba, tambe tin e plataforma digital. Kon esaki ta kana den su totalidat? Señor Rosario, moro bon dia. Moro bon dia, señor Scabay. Kon ta ki bida? Bon dia tambe na tur e televidentenan. Danki pa ta den kontakto ku nos pa nos kompartí e informashon i detayesnan rondó di repartishon di plachi di number. Kon ta ki resultado? Kuantu plachi di number keda repartí kaba? Kiko señor Rosario por konta nos? Oke, lokual ku mi por bisa ta e kantidat Di plachi di number ku nos a òf lei mi esaki, e kantidat di usuarionan ku a hasi uso di nan deber di a paga e belasting te ku 30 di aprel tabata 84.776 hende. Esei ta basta. I ainda falta, kuantu falta ainda pa repartí segun kalkulashon? No, es lokual ku mi duna bo ta esun ku a wòrdu bendé, ke men e usuarionan ku a paga nan belasting. Lokual ku nos falta pa repartí awor aki, òf lokual ku nos a repartí kaba, ta hende si asina pa mas fásil, ta mas o ménos un 50.000 ei mas o ménos. Esei sigur ta basta. I kon ta ku e situashon na Las Vegas Shopping Center kaminda ta repartí e plachi numernan? Kon ta ki retonan ku ta enkontrá akinan? Kiko e komunidat di tene kuenta kuné? Sí. Mirando e hecho ku nos a habri oportunidat tòg pa e usuarionan por ta manda un mail, kaminda nos lo sòru pa nos mes bai saka e plachi bin trese na Regan Testerland pa nan por bin tum'é akinan e na Las Vegas e opkomst a baha un poko. El a baha un poko di manera ku bo ta bisa e ora e ta balansá. Pero nos tin un un handicap si awor aki ku e hendenan ku a manda mail ku nos a yama pa bin tuma nan plachias nos tin e plachinan akinan no ta presentando na kantor ki men di nos ta keda sinta ku e plachinan aki a atende e mail debidamente pero si bo haña yamada bo no bin tuma e plachi nos ta mesun logika atrobe. Esei mi kier a probechá ora pa hasi un súplika pa tur hende ku a haña yamada di belasting anto pa bin tuma nan plachi, nan bini, nos ta abrí tur dia entre di kuator pa mitá di shete, anto plus djasabra di nuebe ora pa tres ora pa bin tuma plachi. Es mas tambe mirando tambe ku na Las Vegas, e opkomst a kuminsá ta baha un poko. Nos a disidí e ora pa e mail adrès ku nos ta tin di entrega plachi di number at gobierno punt cw entrante di awe diesdos or pa ser'el, di manera ku nos por kaba di atendé hendenan tur ku a hasi e entrega di e mail. Nos a kaba di atendé tur eseinan, anto banda di esei tambe pa nos por sigui ku nos trabounan diariamente ku nos tin ku hasi, ku ta e kobransa di belasting. Sí, pasobra un televidente aki ta kompartí ku nos ku for di 20 di aprel el a manda un mail i no a el no a risibí kontesta. Kiko ta bay pasa ku tipo di retonan asina aki? Pa e hendenan ku a trobe ku nos ku tin mail entregá, nos lo kaba di atendé eseinan. Ke men di, nan tin ku ferwagt un di dia nan ku yamada pa nan bin tuma nan plachinan e ora ei. Na e momentonan e ora awe e email adrès a keda será, e ora no por risibí ningun mail mas via e email aki. Awe nochi 12 or nos ta laga nan sera e email adrès. Ok, ok, consecuente, mm consecuentemente ku e personanan ku manda nan mail na ultimo momento ei, tin tene kuenta ku e clausura di e email address aki. Lo manda un un mensahe tambe indikando esei? Ah, nos ta laga e sistema mes manda bisa un manda un señal ku ta bisa ku e mail ei no ta aktivo mas yori. Pero esei no ta nifiká ku e hende ei e no por haña su plachi ora. Lokual ke tin ku hasi ta ku akudí na Las Vegas pa tuma su plachi yori. Ok, ok. Nos ta ricibi tambe un intercambio, so nos a puntra pa nos televidentenan probecha di algun pregunta pa meneer Rosaria por tocante plachi number. Ta indica akinan mi no a keda acerca pa bin busca mi plachi di number. Mi a ricibi un mail un par di siman pasa. Si ta un televidente ta comparti esaki cu nos. Sí, ke men di e momento ku bo manda un mail, bo ta haña un un reply back ku nos a risibí bo mail. Pero si e persona no a haña e yamada te ainda pasobra ainda nos no a yega na e e fecha ei. Ke men e ta kon dies kuadra un rato ku pasenshi lo e haña su yamada sí. Ok, esei ta lokual ke a bini dilanti. Un kos tambe ku a hala atenshon den oranan di ayera ta personanan ku ta clone òf falsifiká e plachi numero nobo. Kon esaki ta, komo esnan ta mirando e parti aki, kiko señor Rosaria por para ketu riba e aspekto aki? Wak, wak, mi ta bisa ta deliberando wak ku por ta nos ta bai hasi un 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 denunsia na Ministerio Públiko, pero promé ku e plachi numbernan a subi kaya, nos a kuminsá hasi entrega, a bisa duidelijk ku no tin mag di Kopia e plachi di number, ke mende kopia ta nifiká tambe falsifiká, no tin mas, ke mende dado kaso ku no tin indikashon presis ta ken ta e e persona ku ta hasi esei, lo bai tuma sankshon kontra di dje, sigur sigur. E ta e ta strafbaar laga nos bisa e parti aki. E ta sa paso, ki ta pasa? Ontvanger tin e derecho di outor riba e plachi di number. Atrobe nos ta bolbe indiká for tempan ku no tin mag di kopia nan si ya. Semper i kuando nan ta pura, pero si nos por haña sa ta ken, anto lo tin e peso di lei ta bay baha riba dje leori. Personanan ku kisas tin miedu di ya nan a tuma nan plachi number original i nan a kopia esaki pone riba nan Auto, esaki tambe por of tin mag den e caso aki? No, wak. Si bo wak e landsverordening, Sí. e verordening ta bisa ku ta solamente e plachi di number ku ontvanger a otorgá, esei so por ta pegá riba e outo, zowel dilanti komo patras. Niun otro forma di number di outo mas. Ok, esei ta e parti aki boso ta considerando pa haci un denuncia contra di e persona cu a haci e plachi numero aki a copia. Awor Erwin, bo sa kico tambe lo ta bon pa nos por trece dilanti ta? Sigur. Ora cu nos bay wak e total di entrada cu gobierno a ricibi te cu awor aki, dje aña aki, cu e plachi numero nobo aki, te cu 30 di april, nos ta papia un total di entrada di 33 miyon florin. Ora mi bay compare cu e añanan anterior, bo ta mira cu casi nos a surprasa e añanan anterior, pero bendiendo solamente cuater luna awor aki. Nos tin cuater luna di aña ta bay. I men sin caba di paga. So, awo, si bo ripara toch awor aki na e bida manera si pos, e cu nos tambe cuminsa bira druk, pero hende ta cuminsa bin bin paga nan number, vooral mirando tambe cu dia prome di mei a cuminsa cu e control. Awo, ora cu nos bay analisa e cos aki, bo ta mira cu hepa, e men di tin años caba cu hopi hende tabata core sin a paga nan plachi di number. Enton awor aki cu tin e plachi nobo di number aki, Anto bo ta repará ku nan ta haña nan ta bai paga e belasting pa nan por risibí eso. Si bo no tin e plachi di number dado momento, bo no por skapa outoridat di ori. Esaki ta nifiká ku bo tin años sin paga bo plachi number. Bo ta haña un risibí un suma mas haltu riba. Ki konsekuensia tin si bo tin años sin ta paga bo? Normalmente nos ta pone un naheffingsaanslag. Digamos, si binti 25 bo no a paga bo plachi di number, ora nos sera e aña ei, Tur usuario ku no a paga nos a manda un naheffingsaanslag yori, anto lo e wòrdu kobrá ora via di deurwaarder, ke nos e ta drenta e proseso di kobransa obligatorio. Atrobe, si bo mira ku ta foi 2009 tabata e último bia ku nos a kambia number di plachi di number di outo. Mirando awor aki ku nos a bolbe introdusié, bo ta mira un kantidat grandi, bo ta ripará, di hende ku tabata kore sin a paga nan belasting di outo. Esei ta un sigur un situashon sumamente preokupante ku bo ta mira e situashon aki, señor Richenel. Sí, anto esei ta indiká na nos e ora ku hepa nos tin ku kuminsá pensa e ora ei pa a lo ménos La nos bisa, la nos bai kue un un ehempel riba nos hermana isla na Aruba, ku einan ta kada sinku aña nan ta kambia nan plachi. Enton mi ta kere nos tambe tin kuminsá introdusí esei ora. So, a lo menos bo sa e ora kada sinku aña ta bini un plachi nobo, anto bo tin sinku aña pa bai bèk patras bai kobra e lokual ku no a wòrdu pagá. Ya, anto esaki personanan por drenta den areglo di pago? Sí, suas. Belasting semper, semper i kuando por drenta areglo di pago. Básicamente hopi persona den momento aki ta kore kabei gai pa bai paga nan plachi number pa pa bai bo tin plachi number nobo e ora ei riba bo auto. Korekto. Awo awo te ki tempu laga nos bisa digamos polis lo kuminsa kontrola riba plachi number nobo autonan mester tin nan plachi number auto nobo riba nan auto. Mi ta kere pa fin di mei nos mester por a kaba di a entregá mayoria di e plachinan di number, anto di manera ku nos por duna un señal e ora na outoridat pa nan kuminsá hasi e kòntròl riba e plachinan mi ora. Kemey nos por indiká ku pa yüni, fin di yüni, ya kòntròlnan por polis por kuminsá pa repartí but riba plachi number ku bo tin plachi number bieu òf no? Korekto, si, si. Kemey atrobe mi ta bolbe Urgi tur usuario e paga boso number, tuma e plachinan, esun ku e yamada seka nos na Regenteslaan aki pa bin tuma nan plachinan, anto ya, pa kos por sigui kana hopi no. Un persona aki ta puntra ku un persona presenta ku tur e dokumentonan di e outo, pero e no ta doño di e outo pero su kasá, mi por tuma e plachi nobo pa mi kasá? E ta puntra. Bo sa wak, esei tambe tabata un algu ku nos un tene kuenta kuné wak. Nos a bisa delantá tambe tur hende ku ta bin tuma plachi pa otro hende e mester bini ku un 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 machtiging ku e ta outorisá pa tuma e plachi. So dikon bo por ña bo ku hende ta kue papel di hende bai tuma e plachi no por ta nos no sa kiko e otro bo bai hasi malu kuné. Ta bisa e bisa te ta djis bo ta skibi un pita kartita pa e mi ta otorgá e outorisashon e persona aki pa e por tuma e plachi pa mi. Un simpel kartita. E ta indiká un otro persona tambe por sigui kambia number di plachi number di outo kada dos aña. Bo ta kere in plas di sinku aña bo ta kere. Ah, mi ta wak, wak, dos aña e ta bira wak. So, kòrda bon, atrobe na 2009 tabata e último biaha ku nos a saka plachi. Nos a introdusiel e aña aki pero mi mi por bisa ku e tabata ta un un trabou hopi intensivo pa bo entregá e kosnan aki. Hopi intensivo, dado momento ku nos mester a skakel e sierto trahadónan di nos Normalmente ta riba e field di cobransa, nos mester a skakel pero nos mester a bota un para na esei, so si no e cobransa ta bai atras, so esei no tin mas. Señor Rosa, si, ah, cada dos aña, mi no ta kere, mi ta kere mas bien cada cinco aña. Cada cinco aña. Anto esaki ta genera basta cen den cada di gobierno, nos por, nos por menciona cuanto cen e 80 mil aki a genera den ca? Wak, e si nos wak awor aki, e lokual ku el a generá awor aki ta trinta e 33 miyon. Ok. Ya, manera señor Reginald a indiká kaba pa tuma pasenshi, pasobra nan ta puntra, ya, mi a manda mail, mi no a yamada ainda, hoe lang duurt het? Pero, ya, señor a indiká ku pasenshi, pasenshi, pasobra, ya. Nos, nos tin, nos tin un tin pasenshi, kòrda bon, mi kimendi, nos ta hasiendo nos esfuerso máksimo pa nos por keda kasa. Nos tambe ke rònt hafi parti aki. E ta, e ta, e ta basta trabou e manera mi ta tuma nota di dje. E ta hopi intensivo. E ta hopi intensivo. Mi a bai, mi a bai tuma mi plachi number. Awor ta falta un plachi, a keda di, falta un plachi, a keda di yama mi. Tin tres siman kaba, nada di yamada. Mi auto tin un plachi so. Ami no ta bai para den rei ei mas. E ta indica, No, no. Kon bai laña un plachi? Den un geval asina mi ta kere lo ta bon tòg yori pa E hende por manda le laga e laga e tuma kontakto ku e e hefe di e afdeling na Las Vegas e mester bai parti rei ta komo bisa nan e ta pasa anto si nan a bis'ele ku e falta un plachi ke el a indiká esei anto nos lo tin ku bai traha un plachi nobo. Kiko ta pasa ora bo bo ta yaba un fabrika pafó ta traha tur e plachinan ei ora bo ta E por ta algu humanamente ku un plachi keda sin druk dos bia òf por ta den sakamentu di plachi tambe e kos si a pega riba otro anto e plachi ei a pega riba un otro un plachi ta bai. Kimendi ainda nos no hay un indikashon di un tersero ku ta bisa hepa mi tin un plachi èkstra aki ku no ta pertenesé na ami. Pero si dado kaso e plachi ei nos lo tin ku trah'el di nobo anto nos tin e makinaria awor aki na Kòrsou ku nos por imprentá un druk un plachi nobo yori. Ok, ke mester aki tambe por ta e kaso ke mi televidente aki lokual ke tin ku hasi ta pasa i bisa e seguridat ku e ta djis bin serka e hefe di e departamento ei na Las Vegas. Te bini na Richard Tesseland tambe ku ku lei por ta mas fásil e ta punta pa e Un di e chefnan por ta mi, e por punta pa mi mes persona tambe, enton lo mi bai sòru pa atendé esei mas pronto ku ta posibel ori. Ok, televidente 31 diesdos, si bo ba tende esei pa bo pasa na Richard Tesseland pa bo tuma un kontakto ku e hefe di departamento ei. Si, i den e kaso aki, ke tu bai bo mester a paga bo kachi di belasting pa bo risibí bo plachi number, tantu mitar aña i inter aña, señor Rosario? Sí, ki men di, ora bo paga inter aña bo ta haña e plachi plus e sticker, anto ora bo paga mitar aña bo ta haña e plachi so, anto e momento ku bo bai paga e otro mitar ora bo ta bai haña e sticker ora, ki men di, ora ku ta bai paga parti tur e plachinan ku bo bai paga e otro mitar, e nan ku paga mitar aña so, bo pasport ta e sticker ora, ki men di, si bo no tin e sticker tambe ora dado momento polis ta para bo tambe. Korektamente. E persona aki ta puntra dikon no por keda usa sticker so di koló kambia koló na en plas di keda kambia plachi number. Atrobe wak nos a keda años sin paga sin kambia plachi di number enton nos a mira e konsekuensia aki. Atrobe mi ta bolbe indiká den kuater luna nos ta kobra mas tantu na belasting ku henter un aña e añanan anterior. Ke mende bo ta ña bo ku bo ta sinti e falta ku tòg mester introdusí a lo ménos kada sinku aña un plachi nobo. So si no bo ta ña bo ku hopi hende ta kore sin paga belasting, kasi sigur sin keur tambe, sin seguro, anto ta te dia ku un kos pasa lora nos bisa, mira e persona aki no a no su papelnan no ta na òrdu. Ta pa evitá esei, anto ku por ta tin konsekuensia pa un amik si ku a paga òf tur mi papelnan ta na òrdu, nos lo tin ku hasi e kambio ei. Un televidente aki ta kompartí algu positivo, Mi yu a paga na postkantoor, kaba buska su plachi, el a keda kla basta lihe, e ta indiká aki. Sí, anto bo sa jammer genoeg e e tipo di indikashonnan ei no ta bin dilanti, solamente son negativo ta bin dilanti, pero en bèrdat nos tambe akinan nos a haña hopi bon bon rekomendashon hepa den un rati ora mas drenta haña mi plachi. Otro televidente ta kompartí ku nos interkambiá ku señor Rosario ku por splika dikon no por hasi un tiki mas efisiente anto pa pone kosnan den alfabétiko òf na number. Ami ta un hende grandi i no por bai para den e, e ta indiká un bochincha anto, pa warda tantu asina, dor ku e ta hende grandi. Osea, wak, mi ta kere manera por ta pa e próksimo bia nos por hasta habri un lokèt pa sesenta plus. Laat nos bisa asina, sesenta plus. E ta un bon idea tambe, pero atrobe wak, Tin hende tambe a bin kere dikon no a saka nan alfabetis. Pero e otro hende ke ta ora ku mi bisa mi ta saka alfabetis, pasobra kada un lèter tin mas o ménos 10,000, 10,000 number. Mi ta bisa awe tur lèter A por bin tuma nan plachi. Bo ta haña atrobe ku bo ta ta bini un sinku, dies hende bin tuma nan plachi, tur sobrá plachi keda pará kinan. Ken dado momento bo ta ñaba tòg ku e aglomerashon. Òf bo ta ñaba ku hende a bisa si, pero bo a bin para den rei pa tuma A, e lètra A, pero mi tin un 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 kasá tambe ku tin lètra B. Mi tin bolbe bini otro un dia bin tuma lètra B atrobe ora ei. E bo ta ñaba mi ta bin para por ta dos i tres bia pa e por haña e plachinan. Bueno pues, señor Rosario, aki nos a tuma un reto sigur ku e interkambio di plachi numbernan aki, ku un les tambe ku kisas ontvanger a siña for di dje pa kisas mehorá esaki. Bo bo palabranan di informashon na komunidat pa nos klausurá e tremendo entrevista aki. Bon, oke, mi kier a bolbe enfatisá pa tur hende ku a haña e yamada Pa bin tuma nan plachinan regendersan hasi uso di dje paso atrobe nos ta keda sinta ku e plachinan akinan tambe. Anto aweró ora ku nan kuminsá hasi e kòntròl di plachi bo ta haña un aglomerashon akinan despues ta bolbe reklamá bo hepa atrobe akinan kos ta pega etsetera. No, tur hende tin oportunidat di bini tur dia entre di kuater ku mitad shete bin tuma bo plachi ora bo haña yamada òf djasabra henter dia entre di nuebe or ku tres or ku ta masha trankil mes. Simplemente mi ta pidi, mi ta supliká atrobe tur hende hasi uso di e oportunidat ei. Anto kòrda tene kuenta ku awenochi diesdos or e mail ta sera, ke mende no manda mail mas despues di diesdos or djanochi awe. Bueno, danki señor Rosaria, éxito abo ku e team di Ontvanger pa e repartishon aki e trabounan ku boso ta bini ta hasi pa komunidat. Tabata un placer, Edwin. Danki na bo tambe, Yori. Esei e televidente i radio oyente ta señor Richenel Rosario ku ta direktor interino di Landsontvanger den e momentunan aki e topiko di parti repartí plachi number. Tene kuenta ku e puntonan ku a bini dilanti si algun kos ku a bai robes ku bo plachi di number ku bo haña un plachi so òf bo bo number no ta kuadra bo por akudí semper na Regetesselaan na Landsontvanger i puntra pa e hefe di departamento I asina ki bo por keda yuda pa tur esunnan ku a puntra esaki. I tene kuenta un bia mas ku e email adrès ta bay sera awe nochi 12 or pa tene kuenta pa no manda tur persona ku a manda mail kaba. Un tiki pasenshi ta pidi pa asina ki nan drenta den kontakto ku kada un ku hasi e petishon via email pa asina ki e yamada keda si pa asina ki bo por bin tuma bo plachi number. Anto un yamada tambe ta bay Na tur esunnan ku no ta kontestá no telefòn o bo ta mira un numero di telefòn straño ta yamá bo, bo ta bisa, Epa, hm, ta ken esaki? Kontestá, kontestá, kontestá. Kisas ta Landsontsvanger ta yamá bo pa asina ki bo bin tuma bo plachi number i tambe bin buska esaki. Bon, esei ta e informashon ku a keda kompartí ku nos awe mainta trempan tokante plachi number, tambe falsifikashon di esaki lo bai tin konsekuensia sigur naturalmente si bo ta falsifiká e plachi number di men tene kuenta ku esaki televidente i radio oyente. Bon, ban pa un break komersial asina ki nos ta sigui kontinuá ku nos programa di Mòru Bon Dia i di mas informashon. Nos a bai bin. Ya nos ta bek, nos ta den e edishon di djamar sinku di mei 2026, un djamar ta kargá ku informashon ku nos a trese pa bo tantu di sindikato dun i tambe e plachi number, repartishon di plachi number. Un par di pregunta sigur ku a keda hasi na nos direktor interino di Landsontvanger e ku a bin ku e topiko aki, sigur ku a hala atenshon shonnan. Mi a puntra mi pa mi ripití email address, kua email address nos tin ku ripití? Laga nos esaki pa nos mira ki nos por ripití. An, nan ke pa nos pasa e flyer atrobe di Dia di Mama, Wilmer. Wak ku nos por ripití esaki. Nan ta interesá den dje. Anto e QR code ku ta pop up ku nos ke enkurashá bo di scan e QR code aki. Ta nos página di Facebook ku bo por sigui nos. Anto e selebrashon ku nos tin di Dia di Mama i nos ke lokual ku nos ke hasi ta Lo siguiente, esaki ta e informacion televidente celebra dia di mama cu Tele Curaçao Multimedia. Televidente a punta cu nos por a ripiti esaki. Si, natural, Curaçao, Tele Curaçao ta brinda e oportunidad un bia mas e aña aki pa bo manda bo potret di bo so of cu bo mama, bo of bo mama su so y asina ki nos lo por pasa esaki na television y alabes lo bo por gana un dinner na balor di 150 florin door di kico? Follow, like, share nos pagina di Facebook cu djise QR code lo bolbe den bo pantaya anto participa facil manda e potret na web at telecuraçao. Y aki ta aki bo ta manda bo potret, no video, den un formato di JPEG y PNG. Corda follow nos, like, comparti nos pagina oficial di Facebook di Tele Curaçao Multimedia 35K. Esey ta nos Facebook original y ganador lo wordo saca djabierne ocho di mei 2026 den e edicion di Mòru Bon Dia y si nos ke invita bo di naturalmente Asi asi, ban celebra cu nos mamanan, ban goza di nos mamanan, algo masha great mes e iniciativa aki keda si di parti nos coleganan di Tele Curaçao Multimedia y manda bo potret di gana un dinner di 150 florin. Na balor di 150 florin bosnan ta chill, have a dinner, combersa un rato asina aki un laga un dia un djadumingu ameno esaki ta sosode. Anto djabièrnè e ganador lo keda anuncia durante e edicion di Bo Mòru Bon Dia. Ok, bon, um, e personanan ta reacciona riba plachi number chonan. Si bo a manda un email caba, si bo a manda bo email caba, tene tiki pasenshi, lo bo keda yama. Awe e email address ta cera, 12 or, ok? 12 or di anochi awe, no merdia, 12 or di anochi, e email address di entrega bo plachi number at gobierno. Ta keda será, pero tur esunnan ku a manda email kaba, tene kuenta nan ta pasa den sistema un pa un, pa asina ki hasi e yamada nesesario pa bo bin tuma bo plachi di number, ok mensen? Pa esunnan ku a manda email, pasenshi, e yamada lo keda hasi, ok? Bon, ayera na Wijgat i tambe na Santana di Militar Rodeweg tabata tin un konmemorashon di Militarnan i sivil ku a bin fayesé durante Segunda Guera Mundial. Un ròl importante ku Kòrsou tabata hunga na 1939, kaminda nos tabata proveé gasolin i diesel pa militarnan ku tabata ubiká aki i tambe riba laman. Temporada ku tabata e guera kontra di aleman, Segunda Guera Mundial esaki ta, wete ku awe nan ta konmemorá tur e personanan ku a bin pèrdè nan bida, sakrifisionan ku a keda si, pasobra aki nos ta un pais kaminda nos ta awe den e liberashon i tabata tin un seremonia masha bunita mes na e monumento na Wijgat i un ambiente impreshonante ku tabata tin ponementu di krans na ku diferente personanan. Den nos comunidad, por ehempel presidente di parlamento señor Virginio Brownbill y tambe cu griffier minister president cu tambe tabata presente y a hiba diferente discurso durante e ceremonia aki. Nos ta pasa pa e reportahe di Wijgat prome y despues nos ta pasa pa Santana di Rodeweg. Ban pa esaki. Nos ta pendiente pa ilustra bo e resultado di esaki, resumen cu a keda si pa nos coleganan di Telenoticia, un momento impresionante caminda ta recorda e tempo di Segunda Guera Mundial y manera mi a indica e tempo ey cu. E ròl ku Kòrsou a hunga den esaki, un ròl masha importante mes kaminda nos tabata produsí gasolin, diesel etcetera, kombustibel pa e ehérsito militar ku tabata bringa kontra di e alemannan un tempu ei. I nos tur hopi di nos tanchinan, welanan tabata kòrda momentunan ku mester a paga lus aki na Kòrsou, mester ta momentunan di blackout Pa asina ki e avionnan di Aleman pasa ku nan no por mira bon e stroba e visibilidat. En todo kaso ban pa e konmemorashon aki na Waaigat. Awe, nos ta para ketu un bia mas pa konmemorá un página skur den nos historia kompartí. Tur aña, riba kuater di mei, nos ta konmemorá tur esnan ku a pèrdè nan bida a konsekuensia di opreshon, violensia i guera, espesialmente durante e periodo di e di dos guera mundial. Nos hasi esaki ku rèspèt pa e dignidat humano di tur pueblo na mundu. Konmemorashon no ta un ritual limitá na pasado so, pasobra e ta rekerí di nos no solamente pa nos wak bèk, pero tambe komprondé i rekordá kiko a pasa, pa ki motibu el a pasa i ki aktuashon, aktitut òf reflekshon esei ta eksigí di nos awe i pa futuro. Mas ku ochenta aña pasá, e di dos Guera Mundial a yega na su fin. E guera ei no solamente a kosta miónes di bida, sino tambe a eksponé profundamente kon vulnerabel libertat, estado di derecho i dignidat humano ta. Loke nos no a sa di balorá Esta kombibensia ku esnan ku no ta meskos ku nos a krea un katastrofe internashonal pa miónes di hende inosente i nan sernan kerí. Ik ben geboren in Polen, dat na de Tweede Wereldoorlog niet meer vrij was, maar onder Russische invloedssfeer viel. De drang naar vrijheid was altijd aanwezig, maar leek onmogelijk vanwege de overmacht van Rusland. Totdat er iets gebeurde wat niemand had verwacht. In de jaren 80 ontstond in Polen een unieke vrijheidsbeweging, Solidarność, Solidariteit, een vakbond, maar veel meer dan dat. Het was een massabeweging van gewone mensen, van vrouwen en mannen, arbeiders en intellectuelen, die zij aan zij stonden voor vrijheid en menselijke waardigheid. Het gaf hoop. Het gaf het gevoel dat verandering mogelijk was, dat mensen samen sterker zijn dan een systeem dat hen onderdrukt. Impresionante locual cu nos acaba di resumi pa bo televidente. Un bonita bos tambe di Stacy Saturnino cu a acompaña e conmemoracion aki. Naturalmente forsa na tur famia cu tabata envolvi den e Segunda Guera Mundial aki cu te awe ta corda tur e historia e tempo ey kico a sucede na chikito ochenta aña pasa nos wega mi tantanan mes cu tabata experiencia esaki y sigur historianan cu tin su tras ta pa mantene esaki na bida pa nos heroenan cu a bringa y defende nos pais aki na Kòrsou y tambe asina tambe nos ta kòrda con VKC a lanta e tempo ey historia di esaki ke men ta algo sigur cu nos tin cu keda conmemora y mantene esaki na bida. Despues di e ceremonia na Waaigat e Personanan ku ta presente a muda babay na Santana di Militar na Rodeweg. Akinan tambe tabata tin un seremonia, diskursonan ku a keda bi a para un ratu ketu tambe na personanan ku a fayesé, famianan etcetera. Prome Minister Gilmar Pisas ku tambe a pone un krans aya na Santana di Rodeweg. Laga nos pasa pa e resumen di esaki. Vandaag staan wij hier samen in stilte en in verbondenheid om te herdenken. Op deze dag, waarop in het hele koninkrijk wordt stilgestaan bij de slachtoffers van oorlog en geweld, voegen wij op Curaçao onze stemmen toe aan een groter geheel. Een moment dat grenzen overstijgt, dat generaties met elkaar verbindt en dat ons uitnodigt om niet alleen terug te kijken, maar ook vooruit. Het nationale thema van dit jaar, vrijheid in verbondenheid, vraagt om verdieping. Want deze woorden lijken misschien eenvoudig, maar zij raken aan de kern van wat het betekent om samen te leven. Vrijheid zien wij vaak als iets persoonlijks. Het recht om te spreken, om te kiezen, om te leven volgens onze eigen geloofsovertuiging. Het is iets wat wij koesteren, en terecht. Maar vrijheid staat nooit op zichzelf. Zij bestaat niet in isolatie. Daartegenover staat verbondenheid. Het besef dat wij deel uitmaken van een gemeenschap. Dat onze keuzes invloed hebben op anderen. Dat samenleven vraagt om wederzijds respect, om luisteren, om ruimte geven en om soms ruimte te nemen. En precies daar ligt de uitdaging. Hoe brengen wij vrijheid en verbondenheid met elkaar in evenwicht? Vrijheid zonder verbondenheid kan leiden tot onverschilligheid. Tot een samenleving waarin ieder voor zich leeft, waarin we langs elkaar heen bewegen en waarin de ander uit beeld raakt. Maar verbondenheid zonder vrijheid kan verstikkend worden. Dan verliezen mensen hun stem, hun identiteit en hun ruimte om zichzelf te zijn. Het thema van dit jaar herinnert ons eraan dat echte vrijheid alleen kan bestaan in relatie tot een ander. Dat mijn vrijheid pas betekenis krijgt wanneer ook jij vrij bent. Dat wij elkaar die vrijheid niet alleen gunnen, maar ook beschermen. Wanneer wij vandaag herdenken, denken wij aan mensen die leefden in een tijd dat zowel vrijheid als verbondenheid onder enorme druk stonden. Oorlog vernietigt niet alleen levens en steden, maar ook vertrouwen tussen mensen. Wantrouwen, angst en, en uitsluiting nemen de plaats in van solidariteit en menselijkheid. Juist daarom is herdenken zo belangrijk. Vandaag is het dodenherdenking. Ik zeg het nog maar eens opnieuw. We komen op deze plek tot stilstand. Samen met talloze andere mensen op andere plekken in het koninkrijk. Hier aan de rand van het prachtige en kleurrijke, van de prachtige en kleurrijke Curaçaose volkswijk Otrobanda. En daar hangt onze koninklijke driekleur halfstok en staan we op het militair ereveld aan de Rode Weg. Sorry voor de piep. Even zo misschien. Van alle mensen die zijn omgekomen ten tijde van de Tweede Wereldoorlog, vele tientallen miljoenen mensen, liggen er hier acht personen in een officieel oorlogsgraf. De acht mensen hier voor mij, voor jullie, zijn onderdeel geworden van een verschrikkelijke werkelijkheid. De wereld in oorlog. Die werkelijkheid was groter dan zijzelf en het gooide al hun dromen en aspiraties ondersteboven. De chaos van de oorlog werd hun chaos. Geen vrede meer, maar geweld. Geen veiligheid meer, maar gevaar. Overal. Geen vrijheid om te kiezen, maar de plicht om te dienen. Kunnen wij ons daar ook maar iets bij voorstellen? Dat je leven zo radicaal wordt omgegooid. De acht personen hier begraven waren zowel militairen als burgers. De militairen werkten voor de Koninklijke Marine als marinier of kanonier. De burgers werkten voor de koopvaardij op schepen die de wereldzeeën bevoeren. Esei ta e diskurso, konmemorashon ku tabata tin ayera pa rekordá rekordá e personanan ku a hasi nan mes sakrifisio pa asina ki nan por a defendé nos den forma ei. Te tremendo esaki tabata ta natural. Kasi dies minuto pa nuebe den ora di mainta aki nos ta ban pa algun notisia internashonal. Kaminda un algun video ku a bai viral ayera, un video ku a bai viral ayera sigur un shofer ku a eksperensia algu inkreibel ku bo no por kere. I investigashonnan ta andando profundo awor aki tokante e imagennan ku nos ta kompartí awor aki ku abo televidente, lokual ku bo ta mira kaminda un avion kaminda na momento ku e ta aterisá, e ta yegando e aeropuerto i el a bula asina lou, despensa, asina ba el a baha muchu i el a dal den un palu di lus i e palu di lus aki a dal e shofer na momento ku nèt na momento ku e ta krusando pa hasi su aterisahe. Esaki ta algu ku sigur tin e atenshon di FAA ku ta bezig ta investigá e situashon aki n'e momentonan aki ku ta sigur di Masha straño mes ku lo sosodé, e pilotnan kon bin a tuma e desishon aki kon bin ku ta fly asina abou i pendiente pa nos a trese kompartí e resultadonan aki di investigashon aki ku bo tambe. Esaki ta imágennan ku ta bayendo rònt for di di oranan di guera ku bo por tuma nota di dje ku ta un kos sigur ta Spantoso no, ku bo ta mira ku nèt abo ku ta krusando n'e momento ei esei ta sosodé ku bo. Esei ta lokual ku a sosodé ku na United Airlines na momento ku e tabata bahando i a tuma nota di esaki ta nos ta kompartí ku abo den e informenan mundial. Otro informe ku tin tokante un brote di hentavirus, un brote di hentavirus ku tin awor aki riba un barku krusero, ta un par di dia kaba ku a tuma nota di esaki i e barku no a mara na ningun haf i el a keda riba laman pa motibu ku e brote aki a afektá algun persona, tres persona ku nan a indiká ku a bin fayesé riba e barku aki i ta di sumamente preokupante. Investigashonnan ta andando naturalmente di Ministerio di Salubridat pa wak e vírus aki ku nan ta papia di vírus di un djaka, un hentavirus i esaki kon bin ku el a yega riba e barku esei ta eksplikashon ku ta andando na e momentonan aki. Investigashonnan sientífiko sigur pa mitigá e problematika ku e no por afektá otro barkunan krusero ku tambe ta subi laman. Esei ta e notisianan ku a bini dilanti. Si nos skucha parti di deklarashon di e notisia di hantavirus riba e barku aki ku a hala atenshon riba un plataforma internashonal pa nos pasa algun di e soundbitenan di nos koleganan di Associated Press. At least three people have died and others have been sickened after a suspected hantavirus outbreak on a cruise ship in the Atlantic Ocean. The ship was on a polar cruise from Argentina to Antarctica. It requested help from local health authorities after traveling to the island of Cape Verde. The cruise company Oceanwide Expeditions said it was still dealing with a serious medical situation on board the ship. Hantaviruses are a family of viruses primarily found in rodents. It's mainly spread to humans by inhaling airborne particles of their urine, saliva, or droppings. And it can cause two illnesses. Depending on which type of the virus infects you, you it, it generally causes either a pulmonary syndrome, a chest infection, and the mortality rate from that's quite high, up to about 30%, give or take. And a renal hemorrhagic fever with renal syndrome, which mortality rate's a bit lower, maybe about 10%. There's no specific treatment or cure, but early medical attention can increase chances of survival. The best way to avoid the germ is to minimize contact with rodents and their droppings. Use protective gloves and a bleach solution for cleaning up rodent droppings. Public health experts caution against sweeping or vacuuming, which can cause the virus to get into the air. Ye, si mi tin masha real mes di e bestianan ei, no? Para ketu ku e infekshon ku bo por risibí di e bestianan aki, tres morto ku a keda registrá riba e barku krusero na Cabo Verde. Esei ta lokual ku bini dilanti. Otro notisia positivo ku nos a klausurá Notisia Mundial ta Shakira, e kolombiana Shakira tan gustá rònt mundu a pone un konsierto ei na Copacabana na Rio, Brazil. Espektakularmente natural esaki a keda Den un show, dos miyon fanátiko ku a pasa na e gran konsierto aki na Rio. Algu ku hopi grandi i tabata espektakular, sigur pa nos kompartí ku abo den e mundu di farándula. Bo mira e grandesa di e Shakira ku ketu bai ta dominando riba e plataforma internashonal. Ban pasa parti di e reportahe aki. Gente, eu tô feliz demais, Latina! Muito Latina, tô muito feliz. Sempre esperei por esse momento e agora Shakira no Rio, tive que vir. Eu acho que ela representa o poder feminino, ela representa muita coisa, assim, tipo, ela foi uma mulher que foi traída, que deu a volta por cima, tá aí fazendo um sucesso, voltando pra, pra ativa, assim. Ela tem quase 50 anos, ela tá com a sexualidade dela viva, forte, maravilhosa, bonita. É, eu amo a Shakira. Esei naturalmente televidente ta algo sumamente spektakular, dos miyon fanátiko ku a presensiá e konsierto aki i e brasileronan ta indiká awor den entrevista ku ta maraviyoso, masha bunita mes, algo masha grandi mes ku a kabi sosodé na Rio, na Copacabana na Brazil. Esei nos informenan mundial, shete minuto pa ocho, prome ku nos bai un break komersial pa nuebor bati, awe tambe nos ta rekordá Konmemorá fayesimentu di Helmin Magno Wiels ya diestres aña kaba ku e asesinato aki a keda kometé kruelmente, asina ki el a keda asesiná na Marin Pampun diestres aña pasá. Sigur nos ta dando forsa na famia Wiels ku ta konmemorá nan tata, ruman i un gran persona naturalmente, persona klave den nos komunidat ku a keda ranká for di nos for diestres aña pasá nèt netamente riba e fecha aki sinku di mei. Anto esaki sigur nos ta rekordá un rato asina aki lokual ku el a nifiká pa nos. Forsa na tur su siguidónan tambe ku ta algu ku nos tin ku Nos tin ku konmemorá e lokual ku el a para p'e tambe, e inhustisianan ku el a para p'e i semper su manera di vosiferá esaki. Bon, algun app nos ta pasa den nan un djisi den parti final di e Mòru Bon Dia aki. Nos ta probechá sigur a habri e liña. Segun mi nos ta habri e liña un rato asina aki pa nos interkambiá, pa nos klausurá e edishon di djamars 2026 konhunto ku bo pa e edishon di e Mòru Bon Dia. Pero promé ke esei, ban pa un brek komersial. I djis nos ta bek ku mas i mòru bon dia. Eksaktamente seis minuut pasá di nuebe den e parti final di bo Mòru Bon Dia di edishon di djamars sinku di mei 2026. Nos ta Aki ke tu bai para ketu na un rato asina aki pa nos recorda nos heroenan ku a bai laga nos sigur di dodenherdenking na Wijngaard y tambe na Rodeweg kaminda tabata tin ponementu di krans, momentonan impresionante. Y manteniendo e topico tambe di conmemora nos ta corda tambe ku diestres aña pasa den un forma hopi cruel a kita bida di Helmi Magno Wiels y esaki sigur a shòk komunidat, a shòk mundu henter kon esaki a keda hasi. Tambe nos koleganan di prensa internashonal ku a kubri esaki, nos koleganan di Telenotisia ku na momento ku e notisia a drenta, e breaking news a drenta, esaki sigur tabata algu un momento sigur ku tabata un momento ku a paralisá Kòrsou riba un di fecha manera awe sinku di mei. I tambe probechando ku si nos tin nos liña habrí tambe un djise pa nos rekordá kiko abo ta kòrda di señor Helmin Magno Wiels i kon abo ta Mira, tabata aki un lider manera e tempu ei, despues di su fayesimentu kon esaki a afektá abo tambe e tempu ei komo lider di Pueblo Soberano diestres aña pasá asini el a keda ranká for di nos. Ainda tin imágennan ta bai rònt kon e tempu den polítika den diferente entrevista ku Momentonan ku el a para ketu riba e aspektonan di inhustisia ku tabata tuma lugá, tabata vosiferá diferente tópiko ku tabata masha, masha, masha teklis mes aki na Kòrsou, tabata toka temanan ku sigur hopi hende no tabata durf di toka i esaki tabata lanta basta, basta Konsternashon laga nos bisa di e kaso aki e tempu ei tambe tantu aki i na Kòrsou. Esaki ta e imágennan ku sigur na Marin Pampun kaminda bo ta mira públiko presente ku tabata na e momentu ei bou i aki na e saku blou ku bo ta mira su Su kurpa sin bida. Hopi tabata e personanan ku a akudí na Marin Pampun e tempu ei i esaki a hala notisia i tabata momentunan masha masha difísil mes tambe pa su ser kerínan i tambe su siguidónan i tambe miembronan di Pueblo Soberano e tempu ei. I un ratu asina aki nos ta konmemorá su historia pa abo tambe televidente i. Radio oyente y reportajenan cu a keda así, casonan cu a bini dilanti etcetera, tur e topico aki cu a keda así. Mi colega Franklin a sel cu naturalmente a sigui e caso aki dje cerca y nos ta pasa un recap di e tempo ey kico tur a bini dilanti pa abo televidente. Tambe nos pasa un rato den un djis e liña habri, nos ta drenta den contacto cu otro con conhunto nos por comparti e pensamento di Helmin Luis. E te ainda. El a bisa, Si mi kai, sigui ku e bandera. Ken a hisa e bandera? E bandera a keda abou? Kiko nos ta na e momentunan aki? A bin un lider manera Helmin Wiesbeck den nos komunidat awor aki. Bo ta tuma nota di esei, si òf no? Ban interkambiá den e parti final aki di Bo Mòru Bon Dia. Pero promé ku esei ban pasa algun reportahe ku a keda si e tempu aki. Helmin Wiels i e asesino lo kontestá preguntanan via di videoconference. E ta será den prizòn na Hulanda pa asuntu di droga i a informá Ministerio Públiko ku e no ta deseá di t'ei personalmente presente na Kòrsou pa kaso Maximus. Pa loke ta trata e demas personanan enbolbí den kaso Maximus, Ministerio Públiko a informá ku nan kaso lo keda tratá na debido tempu. Entre e sospechosonan tin dos eks minister tambe. Ta trata aki di Kade Wilsu i George Jamalodin. Esei ta algun reportahe ku keda si sigur di e tempu ei tokante e kaso Maximus di Helmin Magno Wiels ku kruelmente a keda ranká for di e komunidat di Kòrsou kaminda tabata hopi hopi stimá mes den komunidat. Tur esakinan ku a bini dilanti den e tópiko aki. Si nos sigui ku di esaki pa mantené e tópiko i si e tabata un persona grandi manera un televidente aki ta kompartí ku nos un di su héroenan tambe e ta para ketu riba dje i tur su e ta deseá forsa na su famianan ku te awe ta na e momentonan aki ta kòrda riba Magno Wiels su trayectoria aki na Kòrsou. For di e tempu ku el a kuminsá drenta den politika i a kuminsá ku un lucha ei kaminda tabata tin basta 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 kos a tin e temporada ei aki na Kòrsou ku su siguidónan. Laat mi chèk ku mi kama di kòntròl si nos kiko nos ta sigui kuné na e momentunan aki. Pa nos kontinuá ku e tema aki i tambe un terminita kompartí di konmemorashon. Felismente señor Scarbay mi ta haña hopi bunita ku tur aña ta konmemorá nos hendenan ku a pèrdè nan bida den Segunda Guera Mundial. Nos mes tin un tio di nos tata ku ta na grandi nos a haña sa i ora a bai buska den nòmbernan nos a topa di dje. Lástima ku nos sa No tin desendiente di dje ku ta yu di subrinonan di kual ta algun sa di dje. Ta bon pa kompilá datos i informashon di tur e heroenan aki. Sigur sigur e televidente aki ta para ketu. Riba e konmemorashon ku tabata tin na Waaigat i tambe esun di na Rodeweg, si na Rodeweg. Aha, nos wak aki otro, pensé ki ta otro un tópiko, otro un tópiko naturalmente, kuater seis un kuater bia ocho. Yama, yama nos pa asina ki nos a kompartí diestres aña pasá ku a asesiná Helmin Magno Wiels i kiko abo ta kòrda e dia ei unda bo ta ta, kiko bo ta mira bèk i kiko kon bo ta mira awendia kon kos a sigui bo pensamentunan, bo opinion. Yama na mòrò bon dia. Bon dia. Bon dia señora. Bon dia meneer. Meneer mi ta kere no ku si Wiels tabata na bida no e kosnan ku ta sosode awor aki ku nos hendenan di menos rekurso mi ta kere ke por tabata sosode pasobra awor aki ta parse manera hendenan ta trapa hendenan ku tin senso tereno hotel Apartment, tur eseinan. Mi ta kere ku si e tabata na bida e kosnan ei no por tabata sosodé. Pasa bon dia. Ah, bon dia señora. Esei ta lokual e señora ta su pensamentu riba e esaki loke ta kompartí ku nos naturalmente lokual e ta kòrda di señor Helmin Magnowies. Nos ta kòrdando diestres aña pasá el a keda asesiná I na Marimapun aki imagennan ku nos tin eksaktamente kasi kuarto pasá di nuebe. Diferente kaso, reportahenan ku a keda hasi di departamento di Telenotisia tambe. Aki algun imagennan ku nos tin. Nos sa ku nos por pasa pa e reportahe ei e tempu ei. Oke, esei ta e topiko ku naturalmente ta hala atenshon den momentunan aki. Entrevistanan ku a keda hiba i esaki sigur. Ta impactante, impresionante, nos ta bay bek den archivo pa asina ki e tempo ey bo tambe por recorda. Cuatro seis un cuatro bia ocho, yama nos asina ki pa nos comparti cu mundo henter kico abo ta corda di Helmin Magno Wiels e tempo ey. Ok, si nos wak ya, ok. Nos tin un reportahe mas caminda tambe su ruman y su yu ta comparti pensamentonan durante tratamento di e caso. Ta no ta sufisiente pa un sentensia. Nan ta basá riba van horen zeggen, segun abogado Marije Vaders. El a denominá Monster Kuwas komo mentiroso. E hòmber sentensiá na kastigu di bida largu pa asesinato di Helmin Wiels a testiguá kontra Nini Fonseca. Pero segun Vaders, kada bia ku el a duna deklarashon na outoridatnan, el a konta un otro vershon. Fiskal Minister Gert Rip na su turno a kòrda e abogado riba e diferente evidensia mas, kontakto via sms, tapnan di telefòn i grabashon sekreto di kombersashonnan entre e akusado i su señora ta proba lo kontrario. Albert Wiels, ruman di e víktima ku a keda seftá ku bala riba djadumingu sinku di mei 2013 na pir di Maripampun, ta satisfecho p'e parti. Fiskal a splika ku tin sufisiente deklarashon i sufisiente prueba mará na deklarashon. Pasobra wou bia si un hende bisa bo ku e no tabata tei, anto si tin bewijs, por ehèmpel su telefòn ku nan a kue ku tabata ta na e momentu ei, na e ora ei, na e sitio ei, anto nan ta supstansiá otro. Yu di e defuntu ta kere ku despues ku korte dikta sentensia kontra Nini Fonseca lo sigui un kaminda largu pa enhuisiá e demas akusadonan. OM ta hasi nan trabou. Nos mester mira lo dura kuater aña, ke mi ta kere e por bai dura manera un tres aña mas, pero pasenshi nos tin, anto verder dan dat nos ta wak kon kos ta kanda. Na final di e tratamentu den korte, Nini Fonseca haña chèns di hiba e último palabra. Via videoconference for di Hulanda, el a deklará su mes inosente di tur akusashon. El a bisa wes Mister Maria Paulides ku no tin ningun grabashon di video pa mustra ku e ta enbolbí den asesinato di Helmin Wiels. Tampoko tin vingerprint riba nada pa inkrimin'é. Djabièrnè djesun di mei pa mitar di dies di meinta, wes ta dikta sentensia. Pa Telenoticia, ami ta Franklin Nasset. Esei ta imágennan di e tempu ei. Nos ta bai bèk den archivo pa trese esaki pa bo televidente. Bo tambe por kompartí bo pensamentu ei na kuater seis un kuater bia ocho. Pa loke ta trata e kasonan ku a bini dilanti di e tratamentu di e asesinato di Helmin Magno Wiels. Ban pa un otro yamada. Yamada, mòrò bon dia. Alo, bon dia. Bon dia. Aha, mi nomber ta Alfredo Martes. Señor Martes. Anto mi kier a yama bo pabien ku bo programa. Danki, señor Martes. Kalidat haltu, Danki. Apresiá. Danki, señor Quiero Martes. bisa algo relaciona cu defunto Helmi Wiels. Dal bai, señor. Eh, mi quiero bisa for un punto di bista emocional y intelectual. Ok. Pa loke mi mes a experimenta cu Helmi Wiels como hende, como persona, como politico. Ok. Mi tin cu bisa cu Den tempu di Helmi Wiels, promé ku el a haña poder polítiko, e ta tin programanan na diferente radio. Anto un di e radionan ta un radio na Montaña, na Kas Grandi. Anto loke mi ta kòrda di Wiels ta ku semper e ta bistí práktikamente tur na pretu. Anto den diferente di su programanan, mi mes personalmente a bai den su programa. Tin bia riba su invitashon, anto nos tabata diskutí su ideologia polítiko pa futuro di Kòrsou. Anto e asuntunan aki a kulminá pasobra na diferente okashon m'a drenta su programa tambe via radio, la kulminá den lo siguiente, Helmi Wiels tabata bisa ora mi tabata huntu kuné na radio diskutiendo, Pro i kontra, el a bisa i a ripití na diferente okashon, Señor Alfredo Martes den fondo no ta di akuerdo ku mi, ku mi manera di mira futuro di Kòrsou. Pero mi ta pidi bosnan pa no yama na radio, bosnan ku ta simpatisá ku mi personalmente, Hermie Wiels, ofendé òf kritiká señor Martes. Pasobra mi ta apresiá ku e tin e kurashi pa bini serka mi i bisa mi den mi kara ku e no ta di akuerdo ku mi. Mi ta pidi bosonan pa respetá señor Martes. Nunka, nunka mas mi por lubidá esei di Helmin Wiels ku el a bisa den un di su programanan ku mi tabata den su programa. Anto e asuntu ke a kulminá ku un komedia ke a keda traha kaminda ku Helmin Wiels E señor Francis Kenepa a traha den un comedia hopi hopi chistoso, humoristico, pero toch un boxeo cu no a caba na bon. Anto mi ta kere lo mi muri bai cu e asuntonan aki den mi memoria. Pasobra asina cu mi kier a caba, awe bo a recorda esnan cu a muri den di dos guera mundial. I bo a bo rekordá tambe e asuntu Lens bisa ami ta mir'é komo algu hopi hopi emoshonal e ocho hendenan ku a muri kuater militar ku a keda derá den Santana Roodeweg. Korekto. Anto mi tin ku bisa komo delaster den bo programa mi ta sinti ku awe mi tin e privilegio di bisa den bo programa ku e mesun asuntu ku a hunga ku a yega na di dos guera mundial ku e persona figura prinsipal ku ta Adolf Hitler ku nunka nan haña e mesun asuntu nos ta den awe e libertat pa bo tin bo propio opinion. Ku hende ta gust'é si òf no, pero e libertat di por bis'é, pero semper kòrdando ku bo ta bibando den un komunidat i no ta bo so ta den mundu. Ke men loke ku Reina Beatriz a yega bisa, Vrijheid en gebondenheid, loke ku bo tambe bisa den bo programa Horacio. Anto esei mi ta kaba kuné bisando Ku esei ta e kos ku mi ta kòrda di Wiels. Bo tin bo libertat pa duna bo opinion i bo mag dun'é aunke ku tur hende ku ta skucha ta kontra. Anto awe mi ta biba den un mundu, mi sa ku mi ta sobrebibí pa sa ku e ta kaba, pero mi kier a kaba asina aki. Ami ta un trumpista, mi ta para atras di Trump pasobra mi ta kere ku Trump ta pará na e banda di libertat, pero mará mará hopi fuerte ku otro pensamentunan tambe den mundu. Anto mi ta kere esei. Danki pa skucha mi. Mi ta spera ku nos lo haña un pas bèrdat na mundu, pero semper libertat di ekspreshon, pero semper kòrdando ku bo no ta boso den mundu. Semper tin un kontrali. Danki ruman, danki pa skucha mi. Danki na abo señor Martes ku bo palabranan elokuente, naturalmente ta di apresiá e tipo di palabranan asina ki sigur ku ta konmemorá un gran persona ku a bai laga nos, en bèrdat un persona ku temporada ku nos tabata entrevist'é ta e parti humorístiko semper ta t'ei, pero ora ta papia di seriedat, e seriedat t'ei, anto danki na tipo di hendenan asina ku a bini i a bai kaba, nos tin e libertat di ekspresá asina aki ku otro pa konhunto nos yega na un mihó pais, un mihó mundu i kaminda pas ta reina, esei ta esun di mas prinsipal naturalmente. Lamentablemente a keda ranká for di nos i ku te awe nos ta kòrda e momentunan ei i nos tin ku keda kòrd'é, nos tin ku keda honr'el pa tur lokual el a nifiká tantu pa su siguidónan i tambe pa esunnan ku no ta siguié, paso tantu pa su siguidónan i tambe esunnan manera señor Martes a bisa ku ta tin su kontra opinion kon di dje, e tabata habrí pa skucha nan i duna nan e oportunidat tambe di kontrodusié i tambe duna nan e oportunidat di hiba un debate sano i konhunto ta na bienestar di pais. Un bia mas señor Helmin Wiels ku a bai laga nos, nos ta konmemorá awe diestres aña pasá, sinku di mei, nunka mas nos lo ta di mag di lubidá señor Helmin Wiels. Bueno pues televidente radio oyente nos yega na final di edicion di bo Moro Bon Dia. Un placer cu bo tabata den sintonia un bia mas. Manera nos ta haciele semper di curason, no ta mi so, ta un henter un ekipo di bo Moro Bon Dia tur mainta di nobo ta trece e informacionnan aki pa bo. Bosan a puntra pa Joanne, Joanne ta sosegando, kòrda bon Joanne ta cargando un bunita criatura ey ke mene mester tin su sosiego. Nos ta Exigí pa e sinta ketu un ratu, trankilisá, relax, chill, aunke ta difísil, pero e t'ei, e t'ei. Ora e ta kla pa bin bèk, e ta bini bèk ku mil amor pa bosan i trese tur informashon, tur e detayesnan, e rapòrtnan ku e sa di pluis uit, manera mi ta bisa ei. Danki pa bosan interkambio. Bon dia, Erwin, un petishon na Departamento di Tráfiko su atenshon na altura di stoplicht kaminda e kaya ta split di bai sali Santa Rosa. Poko dia ei, poko dia ei, biniendo for di Santa Rosa direccion Saliña un auto turista, ora luz a bira berde el a drenta caya robes cu ta esun direccion di Saliña. No tin borchi verboden na esunnan cu ta bay direccion di Saliña. Ok, mester tene cuenta cu esey, mester wak esey tambe. Wiels a laga a lag'é sosegá na pas den cielo. Laga nos ban dirigi nos mes riba Corsou den mundial di, ay, di futbol. Un record Semper bo tin e personanan ahí, no? Nos tin ku rekordá, señor, esun ku a manda e app aki, nos ta rekordá Wiels awe, mañan, durante mundial, despues di mundial, riba mundial, bou di mundial, no tin, no tin mundial ta ta despues shona. Ami bisa bo, ok? Nos ta kòrda Wiels pa semper. Ami bisa bo esei flat awor aki, ok? Mundial òf no, Wiels ta riba mundial. Sena kois mundial ta koi mundu. Shornan te mañan ku Dios ke, dispensá mi ora ta sini pa e palabranan, pero tin hende ègt mi ta komprondé, pero nos ta topa mañan. No sé ke ke te haki.